Ha pa suhˉ suhˍ nyi, 2 ha pa, 2021 hk'awꞈ htaˇ, Lawˇ cawˇ a hkaˍ hk'a lo hpaˆ awˬ lawn, miˬguiˬ awˬ lawn a ca law jeˬ daꞈ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le nyi hk'aˬ hk'e la sheˍ. Ngaˬ hui hpaw daꞈ tuˬ cawˬ ve, liˇ ngaˬ hui bon leh hpaw daꞈ hk'e tuˬ le. Teˇ maˬ G'uiˬ sha meh bon jaˇ meh yaˇ shawˉ gaˇ ve teˇ maˬ, G'uiˬ sha ma daꞈ ve yoˬ. Iˉ nawˬ nawˉ ngaˬ ma awˬ piˇ nehˬ, aˉ nawˉ aˉ yaꞈ nyi duiˬ duiˬ la peuˬ. Ngaˬ maˬ uiˍ laˇ htaꞈ, ngaˬ maˬ jaˇ shawˉ ma awˬ suhˍ nyi a jeˬ. Yawˇ naˆ lo g'uˇ suhˍ nawˬ awˬ nu lo nawˬ nu hkawˇ shiˍ nyi-a, dehꞈ nyi-a nawˬ g'awˇ liꞈ tuˬ piˇ-oˬ. Yaˇ miˇ yaˇ shaˉ yaꞈ jeˬ nawˬ nawˬ ve suh k'awꞈ shehˉ to laˇ nyi g'aˇ tuˬ, nawˬ lawˇ shehˍ ve nyi laˬ. Ngaˬ maˬ yaꞈ naˆ lo nu maˇ nyi laˬ peuˬ. Nawˬ jawˇ nehˬ, nawˬ nu nyi maˇ cha maˇ ngaˬ jaˇ ve jeˬ naˆ lo, nawˬ yuˇ ceh nehˬ laˬ-oˬ. Nawˬ nu maˇ cha jeˬ ngaˬ maˬ-oˬ. Uˉ daꞈ shaˉ daꞈ nyi mehˍ nehˬ-oˬ, suhˍ leh nehˬ laˬ g'aˇ tuˬ, aˉ yaˇ hui nyi taw Yeˍsuˆ hkawˇ mehˆ a nyi-oˬ shaˉ. Aˍmenˍ. Bon jaˇ law, aˉ meh jeˬ, gaˇ k'awꞈ aˉ meh jeˬ jaˇ leh, Tiˉ po, aˉ nyi laˬ-oˬ. Jaˇ shaˍ jaˇ juˇ le leh, a juˇ peuˬ nyi leh jaˇ le leh le a, teˇ 53 neh, oˇ yawˇ neh 52 oˇ nyi, hkeu chi k'awꞈ k'awꞈ, hkeu hkeu naˆ hpaˇ uiˍ gaˇ k'awꞈ. Ehˉ k'awꞈ, chaw baˇ awˬ ngeh leh k'awꞈ taˍ le ve naˆ, a ca uiˍ gaˇ k'awꞈ hkeu nyi jeˬ yaꞈ. Hpaˇ gaˇ k'awꞈ, nyi hpaˇ gaˇ k'awꞈ naˆ, yawˇ naˆ ha maˬ loˬ. Hpaˇ gaˇ k'awꞈ leh naˆ, naˆ ha leh leh ngeh laˬ, leh piˇ a leh piˇ a htiˇ pai laˬ, ngaˬ heˍ hpoꞈ leh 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 neh maˇ maˇ jaˇ nyi a. Hpaˇ gaˇ k'awꞈ naˆ, hpaˇ g'a nyi chu jawˇ miˇ neh, hpuiˇ tawˍ ve nawˇ nawˇ e jiˇ ngaˬ awˬ lawn. Naˆ jeˬ miˇ neh hpaˇ gaˇ k'awꞈ ngaˬ leh naˆ, 52 oˇ nyi a ca neh mehˍ leh, 52 leh miˇ ve liꞈ shawˍ laˬ meuˇ, a jeˬ jeˬ laˬ meuˇ meuˇ awˬ nyi hpaˇ yoˬ hpaˇ yoˬ oˇ ve shaˍ hpaˇ k'awꞈ oˇ ve awˬ nyi a. Maˇ oˇ ve awˬ hk'e a, a ca maˇ biˇ ceh leh a, ehˉ k'awꞈ oˇ ve ceh naˆ k'o a to nu maˇ leh taꞈ htiˇ shawˍ yaꞈ a ca meh law. Hpaˇ hpaˇ uiˍ laˇ yoˬ pa hpaˇ uiˍ k'oˍ pa e zuhˬ laˇ ve yaꞈ law law. Hpaˇ hpaw neh siˍ maˇ biˇ ve taꞈ naˆ, a ca neh a tuˉ ngeh ve nehˬ laˬ awˬ ciˉ chu ve ceh nawˬ k'awꞈ ve tawˇ tawˇ loˬ. Oˬ, a ca g'a duˬ naˆ, yawˬ nehˬ teꞈ ciˉ meh. A yawˬ ha siˍ maˇ biˇ ve, miˇ neh naˆ hu miˇ neh hpu miˇ naˆ hpu yawˬ naˆ taꞈ. Tawˇ e oˇ ve ngaˬ a ca maˇ biˇ ceh, a ca neh jawˇ ma leh oˇ ve gaˇ leh oˇ ve ceh naˆ, chi hpu teˇ nyi le a chaw biˇ, a chaw biˇ gaˇ awˬ htaꞈ biˇ leh awˬ hpaˇ e na meh a ca saˍ laˉ a chaw 52 leh chu shaw a hpu tehꞈ law, tuˇ hpawˇ oˇ ve naˆ. Naˆ a ca naˆ, guiˬ nawˉ nuˬ keu nuˬ keu chu pa hk'oˆ tehꞈ peuˬ e a tiꞈ jeˬ a naˆ maˇ leh a naˆ hu miˇ neh, 52 oˇ ve laˇ a jeˬ a jeˬ leh htaꞈ maˇ shiˍ nyi ehˉ k'o, oˇ ve ceh naˆ, chi hpu tehꞈ nawˉ a htaꞈ hk'a chaw ba leh ehˉ ve peuˬ e a. Hpu miˇ neh hkui maˬ hkui maˬ leh a te a lo, lo yaˇ to lo maˇ, hkui maˬ maˬ ngaˇ. Hpu yaꞈ awˬ jaˇ, hpaˇ hpu yaꞈ awˬ taˆ maˇ jawˇ, laꞈ awˬ jawˇ mehˍ law. Hpu yaꞈ leh, biˬ uˉ laˇ naˇ uˉ laˇ nyi, htaꞈ laiˉ naˇ g'awˇ tuˬ maˍ laˇ nyi, mvuhˇ nehˬ g'awˇ tuˬ naˇ hpu yaꞈ laꞈ taˆ maˇ jawˇ, laꞈ awˬ jawˇ mehˍ. Awˬ a geuˬ g'a ve law. Hpaˇ hpu yaꞈ laꞈ taˆ maˇ jawˇ, hpu yaꞈ laꞈ awˬ jawˇ mehˍ leh naˇ, nuˇ mehˍ teˇ g'awˬ pa haˉ maˇ jaˇ mehˍ nuˇ mehˍ. Ehˉ k'o, chi ma yawˇ chi ma chi ca ehˉ te ngaˇ a. Saˍ laꞈ Fiˉliˇmonˍ iˍ na leh nawˬ hui paˍ loˍ maˇ leh, a ca htaꞈ paˇ laˇ leh k'o, jiˇ shaw mehˍ. Hk'aw lo maˬ ngaˇ, a ca maˍ shiˍ laˇ ve, ve g'a k'awꞈ maˍ jaˇ nyi a law. A ciˉ miˇ leh naˇ, a ca paˍ suˍ paˍ kaꞈ jaˇ zuhˉ la na te k'awꞈ la ve law. A ca paˍ suˍ paˍ kaꞈ jaˇ zuhˉ la na te a law. A ciˉ leh ca paˍ a yawˬ hpu g'aw mawˇ g'a zuhˉ la. A yawˬ htaꞈ mawˇ k'oˆ lo suhˉ k'oˍ zeˬ la na. Suhˉ k'oˍ zeˬ la ve saˍ laꞈ htiꞈ yaˇ g'a zeˬ shu htaꞈ g'a ve pa haˉ awˬ meh a jeˬ peuˬ peuˬ haw meh. Nawˬ a tiˉ maˬ teˇ g'aˇ hpaˇ shiˍ shaˍ laˬ ve k'oˆ htaꞈ ve a ca, chi chi ngaˬ hpu bya le. Naˇ chi chi ngaˬ hpu te yawˬ ha k'aw uˉ mawˬ g'aˇ ve leh uˉ iˉ naˇ yawˬ g'aˇ mvuhˇ g'awˬ k'awꞈ k'oˆ ve nyi a law naˇ te ca sawˉ leh tehꞈ a law. Naˇ k'o nyi leh hpaˇ uiˍ taˇ k'awꞈ ma leh naˇ, jiˇ meh ehˉ k'awꞈ nyi nawˬ maˬ, tiꞈ yeˬ keu le awˬ hpaˇ ve nyi a meh leh, ngaˬ maˬ a ca ve jawˇ hpaˇ ve maˬ jawˇ yawˬ ha jawˇ k'awꞈ hpaˇ jawˇ iˉ ma leh naˇ, hk'oˆ k'awꞈ nawˬ maˬ a ca meh tiꞈ g'a tiꞈ yeˬ tehꞈ nyi a ehˉ k'awꞈ nyi, a ca ve shu pa ma ehˉ naˇ, dawˬ tehꞈ ehˉ leh maˬ ngeuˇ laˇ boꞈ leh a tiˉ ha ve yaꞈ a jeˬ nyi ehˉ naˇ, a tiˉ ha hpu hui law, a tiˉ ha hpu hui, a chaw hpu yehˬ, yawˬ ha hpu yaˇ awˬ leh a tiˉ ha hui saˉ kaꞈ hpaˇ saˉ kaꞈ hpaˇ iˉ maˬ ngeuˇ, hpu leh maˬ pehꞈ ve gaˇ ve hpu biˇ pehꞈ laˇ awˬ meh, miˬ yehˬ ve tuˬ gaˇ uˉ laˬ awˬ iˍ na miˬ seˉ k'oˍ zeˬ nyi uˉ daꞈ laˬ ve gaˇ ve iˍ na teˇ hpaˇ laˇ ve miˇ neh, a hk'aˇ nyi taꞈ ve uˉ daꞈ ve leh heh hu, nawˬ maˬ shaˉ miˬ ve neh ca sawˉ naˇ g'a meh a law k'oˆ ce ve ce leh maˬ ngaˇ, maˬ biˇ lo leh awˬ ceuˬ g'a meh nyi a, iˉ lo leh awˬ ceuˬ g'a meh heh nyi a law k'o nyi leh, hk'e naˇ, hpaˇ uiˍ taˇ k'awꞈ naˇ, nawˬ maˬ seˉ oˇ ve a law a g'aˇ nawˬ maˬ ve ehˉ nyi mawˬ ce naˇ, mawˬ ngeuˇ ngaˇ mawˬ ve yoˬ a. Ji mvuhˇ ce ca meh yawˇ yuˬ htaiˍ leh lawˇ e, hpu yaꞈ tawˍ jiˇ nyi yaꞈ kaꞈ a lo hk'e ca leh naˇ sawˉ ve yaˇ maˇ. Te miˇ leh yawˇ hpu yaꞈ kaꞈ yawˇ yuˬ htaiˍ leh naˇ haˍ naˇ Nawˬ maˬ tawˍ toˇ mehˍ laˇ ve naˇ a law, a ca yoˬ a, nawˬ maˬ mehˍ maˬ mehˍ ve a yoˬ le hpaˇ hpaw neh maˬ ngeuˇ le, hpaˇ hpaw neh maˬ ngeuˇ le. A ca a ca a yoˬ a hk'aˇ ngehˬ ve yaˇ ve ngehˬ ve laˬ awˬ, saˍ laˍ awˬ meh ve maˬ miˬ nyi awˬ maˬ miˬ hk'aˬ hpaw miˇ neh iˍ na lo iˉ ma leh ehˉ ve hpaˇ shiˍ shaˍ ve hk'oˆ k'oˆ iˉ ve puiˉ a, nawˬ maˬ ca miˇ nawˬ maˬ a tiꞈ tehꞈ ehˉ nyi a ehˉ k'o a tiꞈ miˇ neh lo iˉ ve leh ehˉ naˇ a law, ve ngaˬ hui naˇ a yoˬ a ma a mvuhˇ dawˬ taw lo tiꞈ gaˇ ve jawˇ k'awꞈ myaˇ leh, leh nyi nyi hk'a g'uiˬ ve law hpaˇ shiˍ shaˍ laˬ k'oˆ teˇ yawˇ g'uiˬ a ca to ehˉ ehˉ k'o, naˇ hpaˇ hpaw naˇ, ngaˬ maˬ hpaˇ hpaw naˇ yoˬ a na lo iˉ ma leh miˬ tiˉ naˍ na law. Naˇ nawˬ maˬ hui g'aˇ lo iˉ ve naˇ, a ca hpaw a lo nyi ve naˇ. A ca hpaw yeˬ nyi awˬ leh na, yawˬ laˇ naˇ tawˇ naˇ ve, maˬ laˇ naˇ k'oˆ tehꞈ leh na, maˬ laˇ naˇ awˬ ciˉ law. Oˇ lo naˇ cawˬ ciˬ ca k'oˆ yaˇ na. A ca htaˇ ngaˬ nyi yaˇ ngaˬ nyi a law. Ngaˬ maˬ shaˍ tehꞈ mvuhˇ awˬ hpu yaꞈ suhˍ piˇ ve dawˬ mehˍ chaw cawˬ tuˬ, ngaˬ maˬ biˇ ceh meuˇ a, a ca leh ngaˬ maˬ biˇ ceh ngaˬ ngaˬ. Nawˬ maˬ teˇ g'aˇ nyi naˇ ngaˬ nyi nyi le, awˬ chi ehˉ ma. Nawˬ maˬ hkuiˉ toꞈ meuꞈ neˇ jeˬ chi meh a lo jeˬ maˇ jeˬ lo chi ngaˬ naˇ laˇ g'oˍ yaˇ, meh na kuˬ paw laˇ ve naˇ lo paw jehˇ naˇ, bawˬ dzaˍ awˬ neh, a guiˇ jeˬ mvuhˇ awˬ ve to ehˉ maˬ yaˇ mvuhˇ a nyi a ca neh, chi paw lo yaˇ g'uiˬ g'uiˬ ehˉ, hk'e g'aˇ saˍ laˍ ve naˇ haˍ haw a. Chi g'aꞈ teˇ hk'oˆ neh ba jeˬ ehˉ nawˇ nyi naˇ nawˇ nawˇ ehˉ shaˉ nyi naˇ nawˇ shaˉ awˬ ma yaˇ cawˬ ve k'oˆ maˬ ngaˇ. Ngaˬ maˬ leh nuˬ le le leh saˍ laˍ yoˬ a na lu naˇ bawˬ dzaˍ neh, saˍ laˍ deuˬ nu ma hk'aˇ saˍ laˍ ve yaˇ iˉ leh a ca cawˬ gaˇ. Nyi saˍ laˍ ve a yoˬ nyi heh bawˇ hk'a saˍ hk'a saˍ maˬ yaˇ le iˉ leh law k'oˆ meh. A yoˬ k'oˆ ve htaꞈ law. A ca g'aˇ k'o maˬ ca awˬ g'a, a ciˉ miˇ neh a ca maˬ laˇ mvuhˇ neh, a yoˬ maˬ ehˉ ceh nyi a, maˬ ehˉ ceh nyi a. A ca haˍ awˬ hk'e shu teˇ g'aˇ g'aˇ tcuh baˬ maˇ k'o, a ca ve awˬ suhˍ awˬ nyu tiˉ mehˍ. A ca ve awˬ suhˍ awˬ nyu tiˉ hpehꞈ ve a pa taw chi teˇ hkui chaw a ca taˍ leh cawˬ lo hpehꞈ la ve, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tcuh baˬ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ pui chaw hk'e a shu yawˇ leuˆ yuˬ ve a cawˬ ve k'oˆ le. Liꞈ hk'aw k'oˆ hk'e le awˬ neˆ tiˉ taˇ caˇ chi awˬ heh g'a caˇ awˬ k'oˆ hk'a shuˍ yoˬ. Oˇ hk'e k'o hk'e yawˇ uiˍ la mvuh la hpawˇ nyi leh yawˇ hui kaꞈ nyi ma cawˬ ve a pa taw yaˇ g'aꞈ uiˍ la yawˇ hui oˇ hpawˇ chehˇ gaˇ ve cawˬ ve chaw hk'e shaˍ hpaˇ shaˍ tiꞈ k'oˆ ve chaw le ve a yawˇ hui. Yaꞈ hk'aˇ a ca awˬ maˇ caˉ daꞈ, a ca leh yawˇ haꞈ k'oˆ ve awˬ shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tcuhˉ baˬ k'oˆ ve, chi lehˬ nawˬ hui na g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ nyi mehˍ. Yawˇ leh a hk'aˇ leh hk'e te ga piˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le ga piˇ kaꞈ chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ngaˬ hui yeˬ daꞈ ve a ca ve awˬ moˍ chi k'awꞈ kaꞈ chehˇ kaꞈ teˇ geh tiˉ chehˇ tawˆ e k'o kaꞈ teˇ geh yeˬ daꞈ leh tawˆ e oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw leh chi chi ve a ceh awˬ hk'aˇ ve awˬ lawn chi awˬ moˍ k'oˆ maˇ g'a ve. Chi ve awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e yawˇ hui hk'aˇ yaˇ tuˬ yoˬ le. K'oˆ ve, a ca k'oˆ leh, yawˇ chehˇ tcuh tuˬ awˬ maˇ chehˇ k'o, tawˆ e leh ca loꞈ e kaꞈ chi ve awˬ saˍ laꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw kaꞈ k'oˆ ve le. Chaw awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ htaˇ, yawˇ ceh taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, shu awˬ hoˉ chaw mawˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Lawˬ cawˇ hk'aˇ chaw aˬ yeˬ daꞈ leh taˍ ve leh, aˬ moˍ teˇ nyi yawˇ teˇ chiˉ maˇ te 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 a leh, hk'e te baˬ k'o pa haˉ hpehꞈ k'o, yawˇ kanˉ te a ve shu aꞈ te shuˍ shaˍ ve shu aꞈ k'oˆ ve naˉ, hk'e te leh, nawˬ hui tawˆ e law k'o kaꞈ, coˇ kaꞈ le, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ k'oˆ ve, Laˇ huˍ htaˇ le, awˬ hoˉ teˇ g'uiˬ g'a na nyi, oˇ ve teˇ g'uiˬ dawˇ hk'aˇ cawˇ ve aꞈ yuˬ cawˇ k'oˆ ve le. A shu yawˇ tawˇ ve ceh yuˬ ve maˇ heˆ le. Chi ngaˬ chi hk'e ceh k'oˆ a ve yoˬ hpaˇ ve awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui nawˬ hui dawˇ ve nawˬ hui k'awꞈ k'oˆ a laˇ, ngaˬ dawˇ ve awˬ k'oˆ k'o, nawˬ hui dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ hk'a htaꞈ kaꞈ k'awꞈ cawˬ naˉ nawˬ htaꞈ ve le. Laˇ huˍ Laˇ huˍ hkawˇ na, teˇ hkui lawˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn hpehꞈ na gaˇ ve, lawˇ yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn maˇ na gaˇ. Lawˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ dawˇ ve k'oˆ maˇ heˆ, yawˇ k'oˆ k'o k'oˍ ve ngaˬ hui awˬ na ve ceh k'oˆ ve law. Nawˬ hk'aˬ hk'e na nyi tuˬ cawˬ ve. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ shaˍ laꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ daꞈ ve, nawˬ hui kaꞈ laˬ hpehꞈ ve le, laˬ leh awˬ g'aˇ kaꞈ teˇ daꞈ ve, Yaꞈ hk'aˇ chi nawˬ hui tawˆ e ve yoˬ ceˇ k'oˆ leh le. Nawˬ hui tawˆ e ve yoˬ k'oˆ hk'e te ve k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi leh, chi saˍ laꞈ g'a chehˇ ve laˇ, maˇ maˇ chi ve chi ve a ca yawˇ taˍ sheˍ laˇ, hk'aˬ hk'e taˍ sheˍ laˇ, hk'aˬ hk'e yoˬ laˇ, dawˇ dawˇ ve laˇ. Oˇ ve oˇ hk'e ceh ve maˇ nehˬ, oˇ ve pehˬ laˇ kaˇ g'a ve, a pehˬ laˇ kaˇ g'a ve, a cawˬ ve yawˇ laˬ ceh teˇ cawˬ ve. Oˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te shaˍ k'oˆ k'o, yawˇ teˇ g'aˇ g'a ve a cawˬ maˇ teˇ g'aˇ g'a ve a cawˬ ve laˇ. Yawˇ ve awˬ suhˍ yawˇ piˇ k'o yawˇ laꞈ shawˍ na, yawˇ laꞈ shawˍ na, yawˇ g'a ve chi ve maˇ caˉ daꞈ mehˍ awˬ hk'aˇ cawˬ ve maˇ te. Yawˇ a yawˇ shu maˇ baˬ ve awˬ yaꞈ hk'aˇ yawˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ leh maˇ te gaˇ-oˬ, chaw k'o kanˉ maˇ te gaˇ-oˬ k'o, shu taˇ ve a nawˬ yawˇ hui te leh yawˇ a nawˬ ve maˇ cawˬ. Htaˇ la g'a la nawˬ hui la g'a la bon maˇ hpehꞈ ve yoˬ, kanˉ maˇ cawˬ. Hk'e teˇ hkui hk'aˬ maˇ cawˬ ve lawˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˇ. A maˇ na tuˬ te le. ก็มาหาแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว คือสรุปง่ายๆ คือชาวบ้านเขาตัดสินใจว่าจะออก ไม่ต้องคุยอะไรกันแล้ว ไม่เยอะ ไม่เยอะ ถ้าจะไปก็ให้ไปกัน ก็อยู่ไปแค่นั้นแหละ Nawˬ maˬ g'aˇ saˍ laꞈ tehꞈ saˍ laꞈ maˬ ve nyi a. Hk'a hk'aw leh hk'a biˇ lawˬ ve teˇ hk'aw awˬ lonˉ hkuˇ cawˬ ve, hk'a hk'aw g'a maˇ ka cawˬ ve, suh teˇ g'aˇ g'a tcuhˉ a piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'o kaˇ shiˉ kaˇ hk'aw pa haˉ cawˬ k'o, awˬ kaˍ ve saˍ laꞈ chi g'a yuˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ, chaw hk'aˇ taˍ ve chi hk'aˇ awˬ lawn ve le. สมมุติว่า อาจารย์ yawˇ leh chi hk'e yawˇ aˬ ma g'a ve miˬguiˬ hk'oˆ aˬ ma hk'oˆ maˇ yuˬ hk'awꞈ k'o, oˇ hk'e maˇ k'oˆ, kehˉ maˇ kehˉ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ kaꞈ lawˬ, chi teˇ g'aˇ peuˬ laˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ, Chi ve awˬ, aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, teˇ nyi pa haˉ maˇ cawˬ sheˍ le, ponˬ laˬ ve awˬ pa haˉ maˇ cawˬ jaw le lawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ponˬ laˬ ve pa haˉ maˇ cawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ chi ve oˇ lawˇ yaꞈ hk'aˇ leh hk'aˇ chi teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Lawˇ yaꞈ hk'aˇ chi awˬ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˍ ve le, shiˍ mawˇ awˬ pa le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve a ca yawˇ vuiˬ a leh chehˇ tcuh ve k'oˆ ma. Maˇ heˆ, a ca chi ngaˇ ngaˇ hpehꞈ, yawˇ hpu k'awꞈ gaˇ ve laˇ. Maˇ heˆ, teˇ hkui sheˍ ngaˇ ngaˇ k'o, le, nawˬ hui ciˍ hkuiˉ chi ve a yawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ leuˇ a ve, aˬ ma le k'oˆ chi ve chi, shu htaꞈ hk'e nyi ga laˇ piˇ le tuˬ ve chi shu htaꞈ na nyi k'oˆ ve, shu oˇ oˇ a le. Tawˇ pa haˉ te k'o, yaꞈ nyi maˇ k'oˆ daꞈ k'o, a ca laˬ kaꞈ hpehꞈ, ga laˇ kaꞈ hpehꞈ, maˇ ga laˇ kaꞈ hpehꞈ k'o k'oˆ k'o, a ca leh maˇ ga k'o teˇ nyi k'o hk'a peu-eˬ chi ve maˇ te tehꞈ k'o maˇ shiˍ leh le. Maˇ heˆ, miˬguiˬ awˬ lawn nawˬ k'oˆ ve a ca ve k'oˆ le, laꞈ htaˇ cawˬ leh nawˬ, a ca bvuhˬ piˇ k'oˆ ve laꞈ htaˇ cawˬ leh nawˬ, nawˬ leh laꞈ htaˇ yuˬ tawˆ la hpehꞈ ve. Laꞈ htaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ htaˇ chi chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yoˬ chi. Yawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ leh cawˬ leh, ngaˬ k'oˆ ve nawˬ hui cawˬ leh ma. A ca ve, a ca ve tehꞈ maˇ k'oˆ g'a k'oˆ ve le. Nawˬ shiˍ leh k'oˆ, k'oˆ nyi suh hui a kaꞈ k'oˆ piˇ. Chi ve cawˬ ve teˇ tcuhˉ pa haˉ maˇ cawˬ ve, aˬ ma le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ, saˍ laꞈ mvuhˇ teˇ g'aˇ ve chaw hk'e dawˬ k'o yaˇ chi teˇ mawˬ caˇ naˍ, oˇ ve tuˬ awˬ caˇ maˍ leh laˇ leh, chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'e, paw lonˉ aˉ chaiˍ leh, paw lonˉ aˉ chaiˍ leh oˇ teˇ miˬ suh leh, ngaˬ lawˇ kuiˬ leh jeˬ daꞈ leh, a ca ve awˬ ca tsuhˇ leh, vuiˬ piˇ leh chi ca k'oˆ jeˬ daꞈ ve k'oˆ ma, oˇ hk'e g'a cawˬ ve mehˍ liꞈ paˍ ve, oˇ hk'e te leh suhˉ leh awˬ hk'e hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ, aˬ ma k'oˆ tuˬ cawˬ. Chi ve awˬ teˇ tcuhˉ pa haˉ maˇ cawˬ taˍ, a ca kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ taˍ, liˇ miˬ suh kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ. A ca k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ laˇ ve teˇ oˬ, a ca yawˇ maˇ g'a yuˬ hk'awꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ pa haˉ te k'o, hk'awꞈ laˇ ve taˇ laˇ ve kaꞈ yoˬ, a ca maˇ hk'awꞈ laˇ piˇ jaw sheˍ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ, yuˬ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Tawˇ pa haˉ te k'o taˇ k'o nawˬ hui kaꞈ ga chaw kaꞈ ceh tuˬ pehˇ ve nawˬ hui uiˍ la mvuh la ve leh teˇ kaꞈ kaꞈ ga taˇ piˇ cawˇ k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve awˬ yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ nyi k'oˆ laˇ chehˇ ve yaꞈ ngaˬ k'oˆ ve yaꞈ sheh, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ nyi hk'a te aˉ te taˇ ve chi ve Maˇ heˆ. Chi awˬ nawˬ hui k'oˆ nyi hk'a peu-eˬ a ca laˬ maˇ laˬ kaꞈ, peu-eˬ k'o peu-eˬ, maˇ peu-eˬ k'o maˇ peu-eˬ nyi ceh. Dawˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, shu baꞈ hk'aw k'oˆ k'o ngaˬ hui ca leh hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o shu baꞈ teˇ tsuhˇ leh le, shu baꞈ teˇ tsuhˇ leh hk'awꞈ k'o hk'awꞈ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bvuhˬ laˇ ve maˇ heˆ. Chaw ca tsuhˇ leh bvuhˬ ve. Chehˇ meuˬ ve oˇ ve yuˬ k'o yawˇ yuˬ a ca nawˬ hui hk'awꞈ piˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh hk'e te dawˇ peuˬ k'o, chaˇ miˬ ve chehˇ yeˬ-oˬ, chaˇ miˬ a ca yawˬ naˇ, chi nawˬ a yawˬ geˇ ceh laˇ gaˇ k'o mvuhˇ tehꞈ. A ca geˇ ceh maˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, a ca kanˉ te maˇ g'a chi teˇ ceh le. Ngaˬ hui chaw geh caˉ daꞈ te la chaw hk'aˬ ma gaˬ le, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ laˬ jaw meh leh, teˇ ngaˬ hui kaꞈ uˉ kaꞈ chehˇ leh teˇ pawˆ kaꞈ laˬ kaꞈ, chi teˇ maˇ k'ai taˍ. Chi ve hpaˇ ve awˬ lawn k'oˆ k'o teˇ chi hk'e yoˬ le. Hk'e te ngaˬ hui hpaˇ ve chaw kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ hui laˬ cawˇ ve naˉ, ngaˬ hui laˬ cawˇ cawˇ ve maˇ heˆ naˉ. Maˇ hto piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hto piˇ a ngaˬ hui yawˇ a hpu piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ g'a keu la htaˇ kaꞈ na laˇ ve maˇ maˇ hto laˇ mawˬ htaˇ te gaˬ le k'oˆ leh. Hk'e k'o, yawˇ a yawˇ hui a hpu keu piˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ a ca maˇ hto laˇ ve. A ca geh tawˆ e teˇ geh maˇ k'oˆ a ca taˍ laˇ ve teˇ k'oˆ ce, co paˇ kaꞈ co paˇ kaꞈ, a ca maˇ paˍ k'oˆ ce. Hk'aˇ teˇ chi shehˆ teˇ chehˇ kaꞈ, a ca uˉ k'oˍ hawˉ teˇ chehˇ maˇ heˆ ve. A ca uˉ k'oˍ hawˉ teˇ chehˇ maˇ heˆ ve. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ htaꞈ k'oˆ le, awˬ lawn k'o, oˇ ve ngaˬ kaꞈ saˍ laꞈ mvuhˇ miˬ ve yaˇ hpaˍ yaˇ k'oˆ ve, hk'e k'o hk'e chi choˬ kaꞈ lo htaꞈ ngaˬ kaꞈ haꞈ ve yaˇ hk'aˬ yaˇ teˇ g'aˇ le. Hk'e te tcuh bon yehˬ te a ve kaꞈ cuˇ caˇ leh ga ve ngaˬ awˬ moˍ maˇ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaˇ laˇ tuˬ ngaˬ kaꞈ loˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a k'oˆ piˇ leh ga piˇ a ve le, paˍ maˍ k'ai kawˇ moˍ hk'e te chehˇ ve le. Chaw ngaˬ ga ve k'oˆ leh ngaˬ awˬ meh yuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, a ca kaꞈ ngaˬ haꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh kanˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ la tuˬ ve le, co ha hpawˇ ve laiˉ ceuˬ dawˇ nyi k'o, nawˬ hui g'a dawˇ nyi, nawˬ hui a hkaˍ yaˇ teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve shehˉ lehˉ ve ca hpawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o nawˬ hui kaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Nawˬ hui a hkaˍ yaˇ kaꞈ hkaˍ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la tuˬ ve chaw cuˇ caˇ leh g'a hpe g'a hpuˇ dawˇ leh g'a hpe k'ai ve a ca kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ. A ca hpu k'oˆ kaꞈ oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve hpu, a ca teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ maˇ te g'a. Nawˬ hui a le ngaˬ pa kaꞈ cuˇ ve yoˬ. Chaw cawˬ saˍ laꞈ teˇ hkui nawˬ hui a kaꞈ cuˇ ve teˇ g'aˇ le le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le mawˇ. Hk'e k'o miˬguiˬ te leh awˬ lawn taˍ daꞈ k'o, choˬ kaꞈ lo chaw hk'e paˍ maˇ heˆ saˍ moˍ a leh awˬ lawn pa haˉ k'oˍ leh te k'o awˬ leh mvuhˇ htaˇ k'o, suh k'oˍ maˍ heˆ k'o awˬ g'a laˇ k'o le. A ca geh awˬ leh mvuhˇ kaꞈ yaˇ shiˍ piˇ a k'o mvuhˇ hk'e k'o yawˇ kaˇ laˇ hpehꞈ ve le k'o laiˉ ceuˬ k'o kaꞈ Hkriꞈ yaˇ pa haˉ k'oˍ le. Hk'e k'o hk'aˇ yaˇ tuˬ yawˇ e leh yuˬ htaˇ k'o hk'e, oˇ ve teˇ maˬ le k'o a ca kaꞈ hpaˇ htaꞈ hpaˇ tcuh nuˉ daꞈ leh yawˇ kaꞈ laˬ laˇ ve chi teˇ maˬ yawˇ kaꞈ laˬ htaˇ k'o maˇ laˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi mawˬ naˉ. Leh kiˇ caꞈ saˍ hpaˇ geh chi a kaꞈ yawˇ kaꞈ yaˇ nawˬ k'oˆ ve saˍ laꞈ te te k'oˆ ve le k'o, naˍ maˇ hpfuhˇ maˇ piˇ k'o maˇ laˬ piˇ a. Awˬ tehˬ k'o yawˇ G'uiˬsha haꞈ leh nawˬ g'a haꞈ k'o naˍ maˇ hpfuhˇ hpfuhˇ ve k'o, maˇ a ca maˇ te ve kiˇ caꞈ saˍ hpaˇ k'oˆ ve a k'oˆ ve hk'e le. Oˇ hk'e k'o ngaˬ k'oˆ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh a shu teˇ g'aˇ ve teˇ geh awˬ chawˇ te leh awˬ htaꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ leh te g'a tuˬ teˇ maˬ g'a dawˇ nyi leh, ngaˬ awˬ k'oˆ k'o yaˇ shiˍ teˇ g'aˇ ve mvuhˇ kaꞈ lo awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ awˬ chawˇ caˉ daꞈ ve chi ga laˇ jaˇ kaˇ piˇ kaꞈ tuˬ laˇ ve le. Tuˬ teˇ uiˍ laˇ ve naˍ, hk'e oˇ ve awˬ chawˇ ngaˬ mawˇ laˇ G'uiˬsha mawˇ k'oˆ leh teˇ ngaˬ maˇ chehˇ shehˇ g'a k'oˆ ve te, teˇ caˉ tuˬ teˇ caˉ te k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ hui kaꞈ nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la kehˬ la tuˬ ve le laꞈ sheh caˉ daꞈ saˍ laꞈ ve saˍ laꞈ te te kaꞈ ngaˬ kaꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ ve kanˉ te gaˇ ve yoˬ. Chi a shu taˇ cawˬ saˍ laꞈ te te cawˬ oˇ ve kaꞈ shiˍ hpaˇ kaꞈ k'ai a ve le ngaˬ kaꞈ le, hk'e kaꞈ laꞈ sheh teˇ nyi ca te piˇ ve naˉ. Oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hk'e la oˇ ve te le yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yawˇ a shu a shaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a hu maˇ cawˬ leh oˇ ve kaꞈ yawˇ a kaꞈ cawˬ k'oˆ te piˇ naˉ kaꞈ oˇ chi ngaˬ hk'e leh nawˬ oˇ htaˇ te piˇ ve le. Hk'e la hk'e maˬ kaꞈ yawˇ a kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e cawˬ k'o teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh la yoˬ. Nawˬ maˇ g'a tiꞈ shiˍ daꞈ leh g'a tiꞈ hk'e te paˇ paˇ kaˇ g'a tiꞈ chehˇ neˇ haiˬ g'aˇ chi gaˇ ve le. Neˇ haiˬ cha cha naˆ ve awˬ shiˉ hkui kaꞈ la k'awꞈ la taˇ neˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ miˬguiˬ k'oˆ nyi nyi nawˬ a naˍ bvuhꞈ a naˍ laiˉ te hk'e k'o hk'aˬ hk'e te la awˬ te hk'e g'a tuˬ oˇ ve teˇ maˬ le tcuh, oˇ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ tuˬ laˇ gaˇ ngaˬ teˇ k'oˆ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ cawˬ ngaˬ awˬ tcuhˉ teˇ moˍ k'awˇ chehˇ maˇ heˆ, tcuh shaˍ te k'awˇ chehˇ maˇ heˆ, ca k'awˇ chehˇ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ laˬ gaˇ ve yaˇ nyi gaˇ ve le. Chi nawˬ hui dawˇ ve k'oˆ a nyi hk'e k'o awˬ leh meuˇ chi awˬ shawˍ ngaˬ k'oˆ laˇ le, nawˬ hui k'oˆ ve ngaˬ na g'a poˬ le. Saˍ laꞈ ve nyi ma yaꞈ nyi laˇ yaˇ law, hk'e cawˬ le. Yeˬ jaˇ, yeˬ maˬ jaˇ naˉ naˉ yaˇ naˉ jiˇ naˉ mehˍ jaˇ naˉ mehˍ. Yeˬ ehˉ yeˬ jaˇ k'o ehˉ le, ngaˬ yeˬ jaˇ k'o ngaˬ a ngaˬ maw k'o, a yaꞈ jaˇ leh. Teˇ hk'e sheˍ, a ca awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ ve, a ca chi, a ca leh ngaˬ hui hk'aˆ hk'e leh tiꞈ daꞈ leh kanˉ te k'o te k'ai hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ tiꞈ daꞈ leh oˇ nawˬ hui chi taˇ tiꞈ daꞈ leh, nawˬ hui ceh laˬ taˇ te g'a ve chaw te k'ai maˇ g'a. Kuˬ g'a htaˇ hk'e le ve, hk'e ceh ve naˉ. Nawˬ hkui yaꞈ deuˬ awˬ nyi lawˇ e, chi awˬ gaˬ jiˇ ma lawˬ na, e nyi leh a, chi mawˬ cawˇ pa deuˬ awˬ nyi, e oˇ jeˬ lawˇ lawˬ na chaꞈ jiˇ ma, e jeˬ ma, lawˬ na g'a piˍ jiˇ ma ve miˇ leh, ngaˬ leh nyi na, toˇ leh na, iˉ naˇ mvuhˬ hk'aˇ na deuˬ ha ma dawˇ co na la dawˇ co na la, te miˇ leh, shu e jeˬ, hk'a naˆ laˬ caˉ leh jeˬ ceh ma mvuhˬ hk'e le law. Puˇ lonˉ daꞈ mvuhˬ mehˍ yeˇ g'uiˬ law shu shaˍ deuˬ miˬ e jeˬ law. Naˇ naˇ shiˍ mvuhˬ le. E maˬ e a ca leh, hk'aˇ leh dawˇ e naˇ, hk'aˇ shiˍ shawˍ maˇ naˇ nuˇ. Dawˇ e ka tuˬ ma law dawˇ co na dawˇ co na le. Dawˇ e ma k'o le. E nyi shaˍ naˍ ca le naˇ la hk'aˇ gaˇ jaˇ ve naˇ tuˉ miˬ geh hpaˍ na hk'a naˇ ve, yehˬ kaꞈ mvuhˇ cawˇ a miˇ na lawˬ, laˇ hk'a naˇ gu cawˇ htaꞈ miˇ na, hui ve ca maˍ naˇ, miˇ caˍ ca k'awꞈ leh ca maˍ naˇ. Awˬ nyi yaꞈ maˍ ca shaˍ laˇ meh k'awꞈ la kaꞈ shaˍ leh ca laˇ ve, nawˬ mui maˇ laˬ. Hkui kaˇ mvuhˇ dawˬ nyi a te awˬ nyi ma maˍ shaˉ bawˬ, iˉ dawˬ nyi ma maˍ shaˉ bawˬ naˇ, a ca ehˉ laˬ ca chawˬ le leh mui naˇ kaꞈ k'awꞈ la kaꞈ shaˍ ca naˇ leh le. Ehˉ mawˬ miˇ ve maˍ naˇ ca awˬ nyi ehˉ miˇ law le, yawˇ tuˬ ehˉ mawˬ naˇ ca cawˬ cawˬ meh a, a law e. Hk'e miˇ leh, ngaˬ ehˉ mawˬ a, a hk'a naˇ nyi taˍ awˬ nyi law e. A tuˬ maˍ mvuhˇ daꞈ leh awˬ nyi a gaˇ mawˇ nyi a tuˬ nyi ehˉ zaˍ shaˍ tehꞈ miˇ leh, ehˉ tuˬ hk'awꞈ naˇ awˬ suh saˍ laˍ saˍ mvuh ehˉ miˇ law hk'aˇ nehˆ lo hk'aˇ heuˆ tuˬ ma kaˇ k'awꞈ shiˍ nyi a naˇ hk'aˇ nyi a yaw ve la yaw la tuˬ ma daꞈ. A tuˬ maˍ ca nehˆ tuˬ caꞈ caꞈ heuˆ kaˇ k'awꞈ miˇ daꞈ nyi ma a, maˇ maˇ teˇ naˇ ca nuˇ hk'aˇ hu jawˇ mawˬ meh. Awˬ suh ehˉ ve ceh hk'aˇ cawˬ naˇ maˇ maˇ teˇ naˇ, dawˇ chehˇ naˇ cawˬ ba jeˬ yaꞈ ve hk'a leh maˇ maˇ meh ehˉ awˬ nyi a yawˬ kaˇ jawˇ jawˇ ehˉ miˇ leh ma, heˍ dawˇ ve nyi ma ca maˇ hpyawˬ. Hk'e naˇ maˇ maˇ teˇ g'aˇ dawˬ meh a ngaˇ mvuhˇ naˇ shiˍ saˍ laˍ mvuhˇ te maˍ meh. Saˍ laˍ deuˬ meh kawˆ anˇ ehˉ law ngaˬ haꞈ ve shiˍ la k'o, maˍ shaˉ liꞈ leh hpaˍ haˉ yaꞈ laˇ nyi a la, maˍ shaˉ liꞈ hpu leh hpaˍ haˉ yaꞈ laˇ. Yawˇ yaꞈ laˇ ngaˬ naˇ, hkeu paiˇ hkeu maˍ yaꞈ naˇ ve shaˍ ma leh awˬ hk'e tuˬ nyi maˬ co na leh shiˍ ve a ngaˬ. G'a naˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca leh neh, g'a anˇ awˬ leh neh, g'a anˇ mvuhˇ na leh neh, g'a anˇ iˉ jiˇ ve la. Naˇ hpaˇ shiˍ caˍ hk'e naˇ maˇ teˇ naˇ teˇ hpaˇ saˍ laˍ dawˇ cuˇ ba teˇ ceuˬ yaꞈ. Ehˉ awˬ nyi g'a anˇ leh nyi g'a anˇ nyi jawˇ tehꞈ na lawˬ, yoˬ a na loˬ. Chi miˇ neh, a ca g'awˬ maˍ ca shaˍ yawˇ naˇ nawˉ hui g'a jawˇ nawˉ hui kaꞈ hui hk'aw iˉ meuˇ hk'aw iˉ meuˇ leh jawˇ naˇ yoˬ a na hui shaˍ maˍ laˇ. Ngaˬ maˬ awˬ nyi nyi shaˍ awˬ lawn. Iˉ awˬ leh ngaˬ maˬ awˬ nyi nyi yawˇ teˇ ceuˬ leh ehˉ maˬ na lawn iˉ leh, ja ja shaw ehˉ hk'aw leh neh laˬ yaꞈ yoˬ na lawn le. Chi miˇ neh, iˉ nawˬ naˇ tuˬ miˇ ve yoˬ na lawn. Chi miˇ neh nyuˇ shaˍ te yoˬ, awˬ nyi neh cawˬ maˇ miˇ nawˬ mawˬ mehˍ shawˍ ma leh nyi a yoˬ law. Chi miˇ neh ngaˬ ehˉ mawˬ a, iˉ lo naˇ, iˉ leh naˇ hpaˇ nyi ve loˬ. Hk'e te chi a le, nyuˇ hpu yaꞈ dawˬ hiˍ lo leh nyi a yoˬ a na htaꞈ ma leh nyi a law. Saˍ laˍ teˇ iˉ meuˬ a, saˍ laˍ teˇ htaꞈ meuˬ a hpu yaꞈ dawˬ tiˉ yoˬ a na iˉ ma leh nyi leh naˇ hpaˇ nyi a leh ngaˬ ehˉ mawˬ a. Chi miˇ neh, chi ciˬ jaˇ hpaˇ loˬ leh, chi miˇ neh shu dawˬ kaˇ k'awꞈ nuˇ a, yawˇ daꞈ daꞈ nuˇ mehˍ na a dawˬ nuˇ e ngaˬ awˬ nyi a ca awˬ nyi kaˇ k'awꞈ maˍ jaˇ ehˉ awˬ nyi yoˬ daꞈ naˇ daꞈ meuˬ tehꞈ tuˬ law. A neh nyi na ma law. A teˇ maˬ hk'aiˉ leh miˇ nawˉ e, ehˉ k'o nyi sha te yoˬ, yawˇ nyi leh chi leh, ngaˬ neh nyi a toˇ nyi leh ehˉ law e, daꞈ ma yehˬ g'a miˬ yehˬ tehꞈ ve ce, uˬ shu naˇ to maˍ jaˇ naˇ to a g'a laꞈ htaˇ yiˍ leh a ciˬ leh toˇ lo a ma law. Naˇ ehˉ k'awꞈ tiˍ nawˬ nawˬ maˬ miˬ yehˬ leh maˬ peuˬ tcuhˉ a yaꞈ te lawˬ jaˇ yaˇ leh nawˉ k'awꞈ zaˍ. Naˇ chaw jawˇ hk'aˇ maˍ yaˇ, a yawˇ yawˇ ve miˬ yehˬ naˇ, yawˬ g'a na miˬ yehˬ ve ceuˬ leh ngaˬ nyuˇ a ca, yawˬ maˍ ve a nehˬ jiˇ uiˍ leh nawˬ maˬ jiˇ. A gaˇ yawˇ awˬ to yaˇ a nehˬ jiˇ g'a miˬ yehˬ uiˍ leh tiˍ gaˬ ve nawˬ hk'aˇ meuˇ g'a miˬ yehˬ g'a lawˇ cawˬ nyi a law. Hk'e miˇ, hk'e meh ba neh ehˉ uiˍ leh miˬ yehˬ uiˍ naˇ miˬ yehˬ uiˍ ve ceuˬ ce, yawˬ jeˬ na loˬ a law. Miˬ yehˬ uiˍ ve ceuˬ naˇ jiˇ meh ehˉ awˬ tcuhˉ a yaꞈ kaꞈ, hk'e a ngaˬ hui hk'e a ngaˬ hui hk'e a ngaˬ hui leh jaˇ jaˇ hk'a tiˍ nawˬ miˬ yehˬ uiˍ leh maˬ ve ceuˬ naˇ nawˬ maˬ pa haˉ loˬ laˇ ve g'uˇ meh a law. Nawˬ maˬ yawˬ g'a na miˬ yehˬ uiˍ ve ceuˬ naˇ tcuhˉ a yaꞈ teˇ ceuˬ miˬ yehˬ, hk'e miˇ miˬ yehˬ jiˇ a law. Te yoˬ laˇ yoˬ. A, miˬ yehˬ laˇ awˬ kaꞈ naˇ law. Ehˉ k'awꞈ hpaˇ g'uˇ daˇ k'aw naˇ a yawˬ maˬ awˬ laˇ tcuhˉ naˇ leh ngaˬ hpaˇ g'uˇ deuˬ naˇ ngaˬ maˬ awˬ na shiˍ. Saˍ laˍ mvuhˇ deˬ hawˉ neh saˍ laˍ iˉ yaˇ neh shiˍ ve k'oˆ ve nyi, nyi na awˬ hk'aˇ nyi g'a maˍ cawˇ ve miˇ neh, a yawˬ maˬ awˬ hk'aˇ nyi g'a leh tawˇ leh jiˇ meh, hk'a leh g'uˇ yehˬ deuˬ a law. Naˇ ngaˬ maˬ awˬ a yawˬ ha neh shiˍ ve g'uˇ yehˬ deuˬ a. A ca a ca ca leh jiˇ meh, hk'e g'uˇ shaw maˬ, dawˬ tawˆ loˬ miˬ yehˬ leh g'uˇ shaw maˬ laˬ. Hk'a gu sheˍ. Miˇ chaꞈ jawˇ htaꞈ g'a zuhˉ htaꞈ miˇ neh, miˬ yehˬ leh naˇ jiˇ naˇ ca jiˇ naˇ nawˬ maˬ dawˬ ca kaꞈ nawˬ maˬ jaˇ. Naˇ hui a mvuhˇ hui te naˇ bawˬ jaˇ meh a maˇ htiˍ tehꞈ maˬ meh. A ca naˇ miˬ yehˬ leh miˬ yehˬ zaˍ miˬ yehˬ miˬ yehˬ nyi naˇ miˬ yehˬ k'oˆ ve meh. Hk'e k'o oˇ ve laˇ, chi nawˬ hui tawˇ ve k'o nawˬ hui chi hk'e te k'o ve chi oˇ shawˍ laꞈ k'o piˇ k'oˆ ve le a ca le. Yawˇ oˇ ve hk'e te a k'o, oˇ loꞈ ve k'oˆ leh a ca oˇ loꞈ ve tcuh oˇ teˇ nyi k'o yawˇ shawˍ laꞈ teˇ shiˍ shaˍ ve hk'e hk'e k'oˆ leh le. Chi Piˇliˇmonˍ hpaˇ shiˍ shawˉ loꞈ ve g'a chi oˇ nawˬ hui htaˇ awˬ ve awˬ k'awꞈ k'oˆ leh ce k'oˆ leh. Hk'e te leh teˇ maˬ le nawˬ hui a suhˍ kaˇ lawˬ ve missionary k'oˆ ve le, missionary k'oˆ kaˇ laˇ teˇ hpaˍ ga ve le, ga ve chaw htaiˇ chaw gaˇ ve ceh naˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon le, htaiˇ chaw tawˇ uˉ peunˍ leh g'a te leh g'a te sheh te ve, Htaiˇ chaw k'oˆ k'o chaw htawˇ teˇ chaw ceuˬ le le yoˬ. Le, hk'e k'o hk'e, yawˇ hui hpu yuˬ laˬ leh yawˇ hui mawˇ k'oˆ leh mawˇ bvuhˬ ve tcuh yawˇ hui suhˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'e tcuh ve tcuh, G'uiˬsha ve bon yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'oˆ ve chaw kaˇ laˇ yawˇ hui laˬ kaꞈ yawˇ hui hk'e te bon naꞈ laˇ ve ce, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hk'e te chaw taˇ teˇ vuiˬ leh awˬ hk'e te vuiˬ a laˇ ve yoˬ. Hk'e nawˬ hui cawˬ kaꞈ k'o chehˇ k'o teˇ g'aˇ le le bon hk'a lehˬ lawˬ. G'uiˬsha hk'a lehˬ haꞈ oˇ ve yoˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Oˇ ve hk'a lehˬ teˇ g'aˇ k'o nawˬ G'uiˬsha a ca kaꞈ laꞈ shawˍ cawˬ ve. Saˍ laꞈ mvuhˇ miˬ kaꞈ chi saˍ laꞈ teˇ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh, nawˬ hui cawˬ k'oˆ yehˬ te leh awˬ tiˉ cawˬ leh G'uiˬsha maˇ ca k'o oˇ ve lehˬ a ca kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui awˬ ti chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon laˇ, G'uiˬsha ve hk'e k'o a ca taˇ saˍ liˇ te k'oˆ ngaˬ maˇ na g'a, yawˇ a ca leh awˬ hk'e yawˇ gaˬ ve naˉ oˇ htaˇ yawˇ geh tsuhˇ leh gaˬ ve k'o hpu oˇ ve yoˬ k'awꞈ leh teˇ kaꞈ k'awꞈ gaˇ piˇ. Oˇ ve oˇ hk'e k'oˆ laˇ. Oˇ ve teˇ maˬ te cawˇ ve, yawˇ awˬ to awˬ bon g'a ve teˇ k'o awˬ suhˍ shaˍ hkawˇ kaꞈ daꞈ ve hk'e te leh hpu oˇ ve a kehˉ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ gaˇ piˇ cawˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ, k'oˆ gaˇ k'o chi ngaˬ hui k'oˆ kaꞈ shiˍ pa awˬ leh bon yehˬ uiˍ jaˇ law. Bon yehˬ uiˍ jaˇ law hk'aˬ hk'e te cawˇ leh nyi ma hk'aˬ yaˇ hui g'a leh bon yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ. Nyiˇ shehˆ g'aˇ mvuhˬ yuˬ taˇ yuˬ tawˆ taˇ piˇ gaˇ piˇ le. Ngaˬ hteˇ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'aw k'o teˇ kaˬ le le hk'e te ga piˇ ve le, laˇ mvuhˇ miˬ awˬ tcuh nyi awˬ hk'aw teˇ kaˬ vuˬ piˇ ve maˬ ngaˬ g'a luˬ jaˇ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ heuˆ. Awˬ lawn k'oˆ luˬ jaˇ k'oˆ shu a tuˬ piˇ leh shu tuˬ laˇ teˇ k'o teˇ ga piˇ ve le, awˬ hk'aw teˇ nyiˇ hkeh kaꞈ. Hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ kanˉ g'a uˉ ceh teˇ nyiˇ hkeh kaꞈ shu luˬ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hteˇ k'oˆ ve, nyi ma leh nyi ma liꞈ leh g'aˇ tuˬ te g'a G'uiˬsha kaꞈ bon g'aˇ tuˬ naꞈ laˇ ve naˉ nyi le, nawˬ awˬ paˇ kaꞈ ngaˬ na g'a le, awˬ paˇ teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e te leh nyi ma hk'a leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ ve ngaˬ dawˇ law jaˇ. Laˇ hoꞈ yaˇ hk'aˇ maˇ cawˬ tuˬ ve le. Laˇ hoꞈ yaˇ, Laˇ hoꞈ yaˇ yawˇ ve, oˇ ve hkui ka ve naˉ oˇ ve hk'aˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ngaˬ le. Hk'a leh jehˬ daꞈ leh hk'a leh te k'ai oˇ ve hk'aˬ hk'e te g'a g'a le, ngaˬ teˇ k'o teˇ tcuhˉ maˇ te te maˇ te g'a le, ngaˬ g'a dawˇ law ve cawˬ le hk'e a ngaˬ. Oˇ chehˇ ve awˬ yeꞈ caˉ chehˇ ve cawˬ kaꞈ haꞈ yuˬ ve le mvuhˇ kaꞈ ga laˇ ve yoˬ teˇ ceuˬ le le. Hk'e k'o hk'e haꞈ daꞈ loˬ, haꞈ daꞈ loˬ viˉ nyi le awˬ lawn k'o awˬ yanˇ leh gaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la htaˇ k'o nawˬ hui te te chehˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ maˇ huˉ yiˍ maˇ g'a mehˍ, tawˍ daꞈ maˇ g'a mehˍ. Le, G'uiˬsha uiˍ la tuˬ G'uiˬsha awˬ meunˍ hk'oˆ taˇ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ beuꞈ piˇ hk'aˬ suhˍ hpawˇ kaꞈ piˇ beuꞈ g'aˇ hteꞈ le. Uiˍ la piˇ ngaˬ oˇ hk'e te hpawˇ yaw laˇ ve le, hpawˇ hpawˇ. A ca taˉ laˇ awˬ pon nawˬ hui taˇ veh k'oˆ naˉ le, ga piˇ kehˬ piˇ g'a le. Teˇ chaw hpu ma le, hpu ma, ngaˬ oˇ ve a kaꞈ kawˇ yaw le, a ma le k'oˆ k'o, Laˇ huˍ kawˇ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a leh teˇ hkui awˬ na maˇ g'a laˇ naˍ le. A kaꞈ kawˇ k'oˆ leh, teˇ hkui oˇ ve na maˇ g'a k'oˆ leh k'oˆ piˇ laˇ. Ngaˬ a htaꞈ dawˬ mehˍ ma nyi nyi ma mvuhˇ suhˍ daꞈ k'awꞈ te naˉ maˇ shaw baˬ laˇ neh a law taˍ. Iˉ nawˬ hui gaˇ yaꞈ yoˬ gaˇ k'awꞈ naˉ, maˇ maˇ tiˉ nyi naˉ, saˍ laˍ Piˇliˇmonˍ a yawˬ jiˇ shiˍ nyi meh a ve nyi ma leh naˉ, nawˬ maꞈ hk'aˇ zaꞈ a mvuhˇ laˬ hk'e, htiˍ kuˬ awˉ kaꞈ nyi ka laˇ meh law saˍ laˍ cawˬ maˍ e bon neh bon viˉ ma leh ehˉ htaꞈ, awˬ g'aˇ shaˉ naꞈ htaꞈ suhˍ g'a taˍ leh maˍ cawˬ maˍ e law, bon neh htaꞈ a law naˉ teˇ nyi leh, shawˍ bon huˉ taˍ pa taw neh hui gaˇ yaꞈ yoˬ maˍ, a law cawˬ maˍ e bon htaꞈ pa taw neh law. Cawˬ maˍ e huˉ taˍ meh yaˇ hui awˬ neh yaˇ naˉ htaꞈ meh tuˬ dawˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui nuˇ miˬ law, ngaˬ hui nuˇ miˬ, ngaˬ hui nuˇ miˬ maˍ ve dawˇ hk'aˇ le, hk'e dawˇ g'a leh le, a ve ceh nga leh naˉ, naˍ baˆ tiꞈ, hk'aˬ liˇ zaꞈ aˉ maꞈ a mvuhˇ awˬ laˬ hk'e a ca naꞈ yawˬ laˇ neh maˍ chaw ba laˇ baˬ taˇ neh nyi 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 jeˬ chi mvuh jaˇ yaˇ htaꞈ, ngaˬ nyi law, ngaˬ nyi nawˬ ma ma nyi le ngaˬ nyi, a ve ceh leh nyi nga leh naˉ, teˇ ngaˬ g'aˇ tuˬ ve to leh hk'e leh nyi nyi, a ca leh ehˉ tiꞈ g'a, cheˇ shiˍ taˍ ngeh biˇ laˇ mawˬ, Christmas jaˇ ngeh biˇ laˇ mawˬ, ji chehˇ jaˇ ji chehˇ baˇ ngeh biˇ ceh laˇ mawˬ nyi, ngaˬ de, naˉ a teˇ maˬ hpu yaꞈ hk'aw lo teꞈ law hawˉ maˍ shiˍ leh hu nyi nyi saˍ laˍ maˍ ve law naˉ teˇ nyi neh, ngaˬ mvuhˇ tehˇ ve te laˬ hk'e maˍ cawˇ mvuhˇ law maˇ, saˍ laˍ Piˇliˇmonˍ law ngaˬ jiˇ tiꞈ g'a meh teˇ neh chaw lo g'a meh a leh lo meh saˍ laˍ ve le, a law, teˇ, nawˬ maˬ gaˇ zaꞈ gaˇ k'o hui ca g'a le naˉ ngaˬ nyi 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 a leh nyi, naˍ baˆ tiꞈ cawˬ maˇ nyi, ngaˬ saˍ laˍ yawˬ ehˉ ve, a law saˍ laˍ nyi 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 a chaw a yaꞈ miˇ a jeˬ miˇ naˉ, lehˬ nawˬ maˬ a ca leh naˉ, a shu a e law, a ca jaˇ miˬ maˇ naˉ maˬ mawˇ ngaˬ tiꞈ g'a Hk'e pa taw meh naˍ baˆ tiꞈ, gaˇ zaꞈ gaˇ k'o hui piˍ laˇ na ngaˬ a ca tuˇ a leh meh le a law, a ca tuˇ a leh ngaˬ k'awꞈ maˍ ehˉ, gaˇ zaꞈ gaˇ k'o hui a g'uiˬ gaˇ neh piˍ laˇ nyi ma naˉ, maˍ ce gu, maˍ bawˬ dzaˬ, maˍ dzaˬ juˇ pa taw neh piˍ laˇ nyi ma, chi ngaˬ neh teˇ maˬ piˍ laˇ nyi a saˍ laˍ ngaˬ nawˬ maˬ tuˇ a leh ca maˍ g'a law, a ca jiˇ tuˇ maˍ g'a yaˇ. Ehˉ k'awꞈ gaˇ k'o hui maˍ piˍ laˇ hui neh a ciˉ maˬ hui shaˍ zanˬ hui, a ca ve ja nehˬ hui law maˇ hk'aw lo maˍ piˍ le maˬ. Ngaˬ hui lo nyi nyi ve, saˍ laˍ ve, naˉ nyi ce nyi ce, miˉ htaꞈ gaˇ k'o ehˉ ma, nyi k'o teˇ k'o miˉ htaꞈ gaˇ k'o, Awˬ ngaˬ awˬ mawˇ hk'a ve miˉ htaꞈ ve a yawˇ ehˉ te a yawˇ ehˉ yaˇ, a yawˇ ehˉ zuhˆ a yawˇ ehˉ nyi k'o leh maˇ mvuhˇ shiˍ nyi a shaˍ oˇ ve. Ehˉ k'awꞈ nyi miˉ htaꞈ g'a k'awꞈ leh naˇ, ตามกฎหมาย ตามข้อ hk'aw tiˉ nyi, a lawˬ k'o ve yaˇ ve meh กฎหมาย hk'aw naˇ, a lo a yehˬ shiˍ nyi a tehꞈ a lawˬ, a lo saˍ laˍ saˍ mvuhˇ te ve a yehˬ shiˍ nyi a, ตามข้อ hk'aw tiˉ nyi, โดยกฎหมาย พรบคุ้มครองสิทธิ leh yaˇ ve meh, chaw haˍ jawˇ mvuhˇ dzaˬ eu, hawˉ neh eu, a duˬ ha maˍ mvuhˇ nyi leh yaˇ ve meh, teˇ, เขตอุทยาน, nyiˇ, เขตอนุรักษ์, suhˉ, a g'uiˬ te na, เขตชุมชน leh yaˇ ma, กลางพื้นที่. Ehˉ k'awꞈ nyi a duˬ maˬ hui g'aˇ ve uiˍ kuiˬ maˬ shiˍ yaˇ shaˍ. A duˬ maˬ hui meh na poˬ laˬ k'oˆ ve naˇ, กรณีพิเศษ ปกครองโดยโครงการพระราชดำริขององค์การหลวง hk'e miˉ neh a duˬ maˬ laˬ k'oˆ ve naˇ, กรมอุทยานแห่งชาติ maˬ ve maˇ nyi a. Chi jeˬ miˉ neh maˬ g'aˇ le, a lawˬ, ที่ดิน leh g'aˇ k'awꞈ naˇ, หากผู้ใดอยู่ในเขตป่าสงวน หรืออยู่ในเขตอุทยาน ไม่สามารถที่จะครอบครองโดยกฎหมายได้ leh yaˇ ve meh กฎหมาย hk'aw naˇ, yawˇ a naˇ shiˍ nyi a htaꞈ a, ไม่สามารถที่จะซื้อขายได้ ไม่สามารถทำสัญญาได้ k'oˆ yaˇ meh shaˍ. กฎหมาย tiꞈ taˇ miˇ awˬ a, ทนาย k'awꞈ k'oˆ ve laˇ tehꞈ a, a k'oˆ k'o a yawˇ miˉ htaꞈ te shaˉ hk'awꞈ ma ehˉ ma, กาแฟ yaˇ yaˇ le leh, maˇ maˇ tiˉ nyi naˉ awˬ nyi meh laˬ naˉ awˬ nyi meh, shawˍ k'oˍ k'oˍ nyi meh naˉ k'oˍ nyi meh k'oˆ le. Ehˉ k'awꞈ nyi กฎหมาย hk'aw naˇ, maˬ le nyi a, a jeˬ miˉ ไม่สามารถถือหรือครอบครองได้โดยกฎหมาย maˬ le nyi a. Ehˉ k'awꞈ a duˬ ha kehˬ k'o lo shiˍ nyi a ve a leh, a miˉ htaꞈ nawˬ hk'aw nyi ma leh ehˉ htaꞈ, nawˬ hk'aw nyi ma biˇ shiˍ nyi a g'aˇ tuˬ yaˇ maˬ biˇ chehˇ leh, hk'e miˉ neh, a oˇ sheˉ shaˍ ehˉ lawˬ ehˉ, a miˉ htaꞈ leh a shaˉ leh yawˇ mehˍ a, a g'uiˬ kaꞈ yawˇ le, a yawˇ jawˇ leh naˇ, oˇ kaˇ k'awꞈ puiˬ laˇ shaˍ oˇ ve, g'a nawˬ nawˬ ehˉ biˇ maˬ k'oˆ laˇ shaˍ. หลักฐาน maˬ k'oˆ nyi a, คือไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานตัวนั้นมายืนยันได้ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อที่ดินแปลงนี้แล้ว ไม่ได้นะครับ ตามกฎหมาย พรบคุ้มครองที่ดินไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในเขตอุทยาน หรืออยู่ในเขตป่าสงวน a lawˬ htaꞈ, heh lo yaˇ meh กรมที่ดิน g'aˇ k'awꞈ naˇ, a lawˬ te miˉ neh, a nyi ตามกฎหมาย le, กฎหมาย naˇ lo yaˇ, a duˬ maˬ dawˇ taˇ g'aˇ dawˇ laˇ taˍ ve naˇ, ตั้งแต่แม่ต๋าหมู่ 4 ขึ้นมา เราจะไม่มีโฉนดที่ดินนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำกินได้ สร้างที่อยู่อาศัยได้ โดยมีข้อยกเว้น อันนี้คือทางกฎหมายเขาไม่ได้อนุญาตให้ แต่ว่าเขาเรียกว่าอลุ่มอล่วย a lawˬ miˉ htaꞈ g'aˇ k'awꞈ naˇ hk'aw lo meh meh nyi a lawˬ te miˉ neh, a meh nyi hpaˇ ca naˇ k'awꞈ a nyi a hpaˇ nyi a le yaˇ a lawˬ te miˉ neh, teˇ, miˉ htaꞈ hui a yawˇ jawˇ mvuhˇ meh ehˉ naˇ, saˍ laˍ k'awꞈ saˍ laˍ liˇ tiˉ k'awꞈ meh nyi a, saˍ laˍ awˇ ve k'awꞈ meh nyi a, ngaˇ k'awꞈ meh nyi a, saˍ laˍ piˇ liˇ mawˬ k'awꞈ meh nyi a, yawˇ nehˬ laˇ yaˇ tehꞈ nyi a leh oˇ ve nyi a saˍ laˍ awˇ ma, a lawˬ ma g'a jawˇ ve a yawˇ luˬ shiˍ a lawˬ chaw law law, a lawˬ te maˇ naˇ a caˇ na yaw leh, daꞈ mehˍ jiˇ ma, miˬ yehˇ g'aˇ tuˬ g'a meuˇ tehꞈ ma, a g'uiˬ g'aˇ jawˇ yehˇ k'awꞈ miˬ yehˇ zaꞈ tehꞈ meh, miˬ yehˇ daꞈ mehˍ pa taw leh, miˬ yehˇ a nehˬ ma, a na k'awꞈ jiˇ oˬ nyi a, a lawˬ saˍ laˍ awˇ g'a nyi teˇ teˇ ceh, g'uiˬ la meh shaˍ shaˍ mvuhˇ laˬ ve pa taw leh, hpu yaꞈ jiˇ nyi haˉ geh nyi a g'aˇ neh, awˬ meh maˬ g'uiˬ k'awꞈ nyi ma a nyi nyi keu nyi leh nawˬ maˬ g'aˇ tuˬ neh, biˬ k'oˍ laˬ awˬ neh, dawˇ chu yaꞈ e na laˇ saˍ laˍ, biˬ k'oˍ laˬ awˬ neh, hkui gaˇ k'awꞈ nyi nawˬ maˬ awˬ jawˇ nehˬ miˇ yawˬ gaˇ yawˬ awˬ meh maˬ ca gaˇ awˬ jawˇ nehˬ iˉ ma leh naˇ k'awꞈ a ca lo yaˇ tehꞈ nyi a le saˍ laˍ ma le, hk'e na g'a te, nawˬ piˇ hpaˍ gaˇ yoˬ nawˬ, te miˉ neh, miˉ htaꞈ g'aˇ k'awꞈ naˇ a teˇ g'aˇ maˬ ca nyi naˇ saˍ laˍ, awˬ lawˬ awˬ lawˬ, te miˉ neh, te miˉ neh, hui mvuhˬ naˇ, ngaˬ ehˉ mawˬ naˇ hk'e lo nyi cuˬ g'uiˬ hk'a beuꞈ, awˬ lawˬ awˬ meh meh saˍ ve, hk'e naˇ naˇ ngaˬ mvuhˬ jaˇ tehꞈ leh lo lawˬ k'awꞈ nyi a leh, ehˉ k'awꞈ nyi hk'e g'a jawˇ meh nuˇ ve oˬ, awˬ lawˬ, a ca g'a k'awꞈ ceh ve maˇ maˇ te k'o, g'uiˬ laˇ meh, nawˬ ve yaꞈ ji chehˇ paˇ k'awꞈ nyi a ca maˍ laˇ keu k'awꞈ nyi, g'uiˬ laˇ meh chehˇ shuˍ daꞈ ve maˍ laˇ keu k'awꞈ nyi, g'a k'awꞈ naˇ a ca teˇ maˬ yaꞈ, a duˬ maˬ jiˇ yaꞈ meh, a yawˇ ehˉ yaꞈ na leh naˇ, nawˬ a ca meh hkuˇ hawˬ lawˬ maˬ shiˍ, ehˉ k'awꞈ hkuˇ vaˇ leh maˍ laˇ ve lawˬ maˬ shiˍ, a lawˬ leh te miˉ neh, a duˬ maˬ hui yawˇ hkanˍ hui gaˇ ve ce g'a maˇ maˇ tiˉ nyi naˇ, chi g'a jawˇ neh, ji htaꞈ nehˬ awˬ jawˇ htaꞈ nehˬ g'a tuˬ yawˇ lawˬ maˇ saˍ laˍ oˬ, awˬ lawˬ, nawˬ maˬ maˍ hkuˇ nyi a ca maˍ laˇ nyi ve maˬ shiˍ, a ca naˉ k'awꞈ shehˍ g'aˇ leh maˍ laˇ ve meh nawˬ maˬ maˍ hkuˇ ve pa taw neh maˬ shiˍ, maˬ ngeuˇ naˉ k'awꞈ nawˬ maˬ hkuˇ g'aˇ leh a ca maˍ laˇ ve meh maˬ shiˍ, nawˬ maˬ hkuˇ g'aˇ leh maˍ laˇ ve meh a jiˬ miˉ maˍ laˇ ve naˇ, heh leh g'a g'uˇ chi chi g'a jawˇ neh, hk'aw nehˬ lawˬ nawˇ a, gaˇ caˬ gaˇ k'awꞈ hu maˬ lo laˇ ma leh k'oˆ laˇ yaˇ naˍ le. A lawˬ te miˉ neh, a ca jiˇ iˍ baˆ taˍ htaˇ, a ca jiˇ nawˬ maˬ iˍ baˆ maˬ htaˇ, a lawˬ te miˉ neh, iˍ nawˬ hui gaˇ ve ehˉ nyi ve gaˇ k'awꞈ naˇ, nawˬ maˬ a g'uiˬ gaˇ hpaˇ yaˇ iˉ yawˇ a g'uiˬ gaˇ hpaˇ yaˇ jawˇ k'awꞈ, miˬ yehˇ ve jawˇ, Miˬ yanˇ shiˍ jaˇ naˇ, aˬ g'uiˬ gaˇ jawˇ k'awꞈ miˬ yehˇ ve yaꞈ tehꞈ meh. A lawˬ teˇ miˇ leh, aˬ g'uiˬ maˬ ngehˉ zehˉ hk'a liꞈ zaˬ piˍ awˬ miˬ yanˇ shiˍ jaˇ ve chaw a naˇ, gaˇ caˬ gaˇ k'awˇ chi miˬ doꞈ laˇ ve baˬ daꞈ leh, a ngeuˇ jeuˬ ca jaˇ, a ngeuˇ jeuˬ ngehˬ leh naˇ k'awꞈ miˬ shawˉ mawˇ dawˬ daꞈ jaˇ ve, dawˬ ma dawˬ hpeuꞈ mawˬ naˇ, a juˬ a lawˇ mawˇ laˇ, a ngeuˇ jeuˬ mawˇ laˇ ce a lawˬ teˇ miˇ leh, a ngeuˇ jeuˬ leh maˬ ca le oˬ. Hk'a geh nyi kaˇ leh yawˬ hk'aw na nawˬ hu loꞈ e ji chaˍ awˬ, nyi ma yawˬ lonˉ lonˉ e, a ca k'aw mawˇ le k'awꞈ nyi a lawˬ. Tcuh laˇ ngeh maˬ hk'aˇ yaˇ ngehˬ chaw lawˉ k'awꞈ hpaˇ mawˇ le k'awꞈ hpaˇ ngehˬ chaw hpaˍ, tcuh laˇ ngeh maˬ laˇ k'awꞈ hpaˇ laˇ hpaˍ e heh hu ve, biˇ dehꞈ mawˬ nyaˇ te maˬ a lawˬ. Naꞈ ve gaˇ tuˬ ma leh naˇ, teˇ hpaˍ ma hpaw gaˇ caˬ gaˇ k'awˇ maˬ shiˍ nyi a. Ehˉ k'awꞈ nyi ngaˇ naˇ haˍ ve naˇ, gaˇ k'awꞈ hu ve ca nyi leh, k'awꞈ ve nuˬ miˇ neh ehˉ le a lawˬ. Naˇ, ehˉ nehˬ ma, nawˬ maˬ ve hpu tehꞈ maˬ ngeu yaˇ a ca naꞈ yawˬ maˬ laˇ ve le. Htoꞈ ma ve nyi nyi htaꞈ nyi leh ma, saˍ laꞈ a k'o cawˬ gaˇ jiˇ maˬ laˇ a ca. A jeˬ miˇ neh naˇ a yawˬ a k'oˍ a zehˉ k'aw la tcuhˉ, naˇ a yawˬ hu gaˇ htaiˍ mawˬ jawˇ a zehˉ maˬ myaˬ, yawˬ g'aˇ yawˬ jawˇ oˬ iˉ, naˇ a yawˬ mehˆ biˇ laˇ ma leh naˇ, maꞈ keu laˇ oˬ ve leh, jawˇ na a jawˇ leh ba laꞈ a shiˍ neh yaꞈ ehˉ htaꞈ, a duˬ ha lo k'oˆ ve chaw a maˬ ngeu nyi, iˍ na hu gaˇ iˉ na hu gaˇ maˬ laˇ nyi leh bon miˇ neh law, hk'e ciˉ nyi a yawˬ g'aˇ tuˬ ngaˇ ehˉ dawˇ maˬ ngeu ehˉ k'awꞈ nyi hpu lo ehˉ piˍ la a lawˬ. Maˇ maˇ tiˉ nyi naˇ, gaˇ k'awꞈ hu lo lo laˇ ve g'a maˬ meuˬ leh tehꞈ maˬ ngeu a. Nawˬ maˬ oˉ toˆ laˇ ve baˬ daꞈ leh, ngaˬ maˬ hk'a liꞈ zaˬ a mawˇ, a yehˇ hk'aˬ hk'a liꞈ zaˬ a mawˇ, a lawˬ saˍ laꞈ ve a hk'e hk'aˬ hk'a liꞈ zaˬ a mawˇ, hk'e k'oˆ maˬ biˇ peuˬ hk'a a ca naꞈ yawˬ k'awꞈ mehˬ dawˇ ci ci k'awꞈ hu te a. A lawˬ teˇ miˇ leh, zawˬ meuˬ ji a hawˉ leh, ngaˬ maˬ a yawˬ neh jawˇ jawˇ a yawˬ neh maˇ yaˇ ca naˇ k'awꞈ nyi, gaˇ k'awꞈ hu ngaˇ taˍ leh yawˬ ehˉ nehˬ ma, a jeˬ miˇ neh hu ve te ngaˬ ca oˬ. Nawˬ nyi a taˍ naˇ ngaˬ maˬ a hk'e hk'aˬ jiˇ yaˇ laˇ ngaˇ, a yehˇ hk'aˬ jiˇ yaˇ laˇ ngaˇ, hpu yaꞈ nyi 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 sheˍ ngaˇ ca leh ehˉ nehˬ maˇ tehꞈ g'a taˍ leh, dawˇ chu ehˉ nehˬ maˇ te ve maˬ lawˬ. Awˬ te a lawˬ teˇ miˇ neh nawˬ jiˇ baˆ meuˇ htaꞈ saˍ laꞈ oˇ te a lawˬ, naˇ a ca tiˉ nyi baˆ htaꞈ saˍ laꞈ oˇ te a lawˬ. Yawˬ laˬ na lo lawˇ hpu yaꞈ hpu yaˇ le le le, a ca htaꞈ kaꞈ ve maˇ taˇ taˇ le, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a jeˬ daꞈ maˇ g'a k'oˆ daꞈ leh hk'e hpehꞈ keh ve kaꞈ, nehˉ ngaˬ hui lehˬ nyi jeˬ daꞈ ve chi awˬ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ naˇ, maˇ daꞈ ve k'o taˇ nyi le. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ keh tuˬ hk'aˬ hk'e te leh awˬ ngaˬ hui hk'e yaˇ hpehꞈ leh bon yaˇ hpehꞈ leh, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi ve htaˇ maˇ daꞈ tuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ hpehꞈ gu te a leh g'a keh tuˬ maˬ taˍ dawˇ law jaˇ ve le. A ma le k'oˆ k'o, lawˇ ciˍ yaˇ maˇ heˆ laˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ k'o, oˇ Hkriꞈ yaˇ k'o, nyiˇ shiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, oˇ jiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ ve hk'e te leh, oˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi le, shu nyi htaˇ maˇ daꞈ daꞈ maˇ nyi suh gaˇ ve le ngaˬ le. Hk'e te leh awˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui a ca awˬ moˍ geh maˇ g'a chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Hk'e awˬ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ leh awˬ hk'aˬ kaꞈ chehˇ leh hk'aˬ kaꞈ kehˬ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ teˇ deˇ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yaw maˇ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ k'o teˇ nyi k'o lehˬ, maˇ cawˇ maˇ hteˇ ve cawˬ ve, tawˇ yaw ve hk'e le maˇ te biˇ g'a kaꞈ hpehꞈ ve, hk'e kaꞈ nawˬ ve awˬ to leh nawˬ ve co ha nawˬ ve yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ a chiˉ a piˇ k'o, daꞈ jaˇ ve le. Chi na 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 a teˇ ha, ngaˇ saˍ laꞈ piˍ loˍ k'awꞈ nyi, saˍ laꞈ piˍ liˇ moˍ k'awꞈ nyi, saˍ laꞈ liˇ piˇ k'awꞈ nyi, saˍ laꞈ saˍ mvuh laˇ a suˉ a k'awꞈ nyi, chaw a yaꞈ mawˇ neˇ yaw tehꞈ hk'a dehꞈ ve naw, miˬ yehˇ naˍ ba tiꞈ htaꞈ-oˬ, miˬ yehˇ ve htaꞈ naˇ laˬ. Ngaˇ hpa laˇ nya, nawˇ hpa laˇ nya mehˍ. A to leh ve k'awꞈ nyi, miˬ yehˇ laˬ hk'e naˍ ba tiꞈ htaꞈ leh awˬ leh a shaˍ shaˍ ma a lawˬ teˇ miˇ leh, daꞈ teˇ geh saˍ laꞈ hk'aw hk'oˆ ma a lawˬ, ngaˬ maˬ a hkaˍ hui gaˇ te ve deuˬ dawˇ yaˇ a ve teˇ g'aˇ leh naˇ, ngaˬ maˬ juˬ jaˍ tuˬ-oˬ, baoˍ jaˇ-oˬ, naˆ htiˇ jaˇ-oˬ, nawˬ maˬ k'o lawˇ neh leh te ve saˍ laꞈ oˇ te. Ehˉ k'awꞈ nyi henˇ hpaw maw k'aw jiˇ neh lo ce diˇ neh, k'o lo jaˇ neh, k'o lo diˇ caiˍ leh ehˉ miˇ neh te a. Ngaˬ maˬ maˇ hui le. Saˍ laꞈ liˇ tiˇ k'awꞈ maˇ hui, saˍ laꞈ oˇ chi g'a maˇ hui, yawˬ g'a na cawˇ a tehꞈ maˇ mehˆ nyi a naˇ naˇ hk'e tiˇ kaꞈ shiˍ ceh hpehꞈ hk'a a lawˬ teˇ miˇ neh, zuhꞈ laˇ meh naˇ nehˬ leh ehˉ le a lawˬ. Bawˬ daꞈ laꞈ hk'e a yawˇ ngaˬ leh naˇ, saˍ laꞈ g'awˬ mya ngaˬ hui g'aˇ ju laˇ ve g'aˇ tuˬ hu leh jaˇ ve ma a lawˬ. A shu shu a ju laˇ ngaˬ leh naˇ, bawˬ daꞈ ve laꞈ hk'e a lawˬ. Saˍ laꞈ awˬ sheh yawˬ ngaˬ leh hu leh naˇ meh teˇ a lawˬ, saˍ laꞈ yaˇ sha, saˍ laꞈ liˇ dui, saˍ laꞈ aˉ ve, saˍ laꞈ luˉ kaꞈ, saˍ laꞈ jawˇ le leh, hui deuˬ biˇ laˇ meh g'aˇ biˇ jaˇ laˇ ma leh, hui meh nawˬ hu leh jaˇ le a lawˬ. Hui deuˬ laˇ meh hk'a ma hk'a deuˬ biˇ laˇ meh g'uˇ jaˇ caˍ ma leh, ehˉ k'awꞈ nyi maˇ maˇ tiˇ nyi dawˇ chi yaˇ naˇ hui deuˬ laˇ laˬ nyiˇ ve chaw haˍ nyi geh nyi a naˇ, uiˍ laˬ yaw pehꞈ a chaw maˬ haꞈ mawˇ nehˬ nyi, a dui meh nuˇ kehˉ hehꞈ ve ce uiˍ awˬ neh, awˬ lo caˍ leh naˇ awˬ lo g'uiˬ ma leh awˬ lo jaˇ le saˍ laꞈ oˇ te a lawˬ. Hui deuˬ naˇ a chaw a tiˉ maˬ a dui ngeh ngeh chehˇ chehˇ teˇ g'aˇ maˬ dui mawˇ k'awꞈ nyi a lawˬ. Iˉ naˇ maˬ chehˇ miˇ neh yaw miˬ yaˇ saˍ laꞈ oˇ a lawˬ. Awˬ heh, teˇ pa ca naˇ oˇ a hk'a yaꞈ deuˬ lo uiˍ leh htaꞈ uiˍ suh yaꞈ deuˬ uiˍ leh htaꞈ chehˇ naˇ maˬ muiˬ g'a a lawˬ teˇ miˇ neh, a yawˇ maˬ kuˇ laˬ naˇ, shu Suhˉ maˬ hk'e ne laˇ ve nehˬ, a yawˇ maˇ naˍ ma kuiˬ jiˇ yaˇ piˇ a law saˍ laꞈ, a oˇ pa leh yawˬ gaˇ yawˬ meh hkuˇ laˬ miˇ nehˬ law, naˆ a tiˉ maˬ yuˇ doˆ nehˬ yaˇ piˇ nehˬ laˇ. Naˆ teˇ miˇ nehˬ, g'uiˬ g'a jiˇ hk'aˬ maˇ nyi, naˆ hawˍ jiˇ yaˇ piˇ zaꞈ g'uiˬ g'a jiˇ hk'aˬ maˇ nyi. Naˆ teˇ miˇ nehˬ, maˍ chaˍ maˍ tsuhˇ le nyi oˇ jeˬ maˬ ngeuˇ naˇ, a tiˉ maˬ hk'aw lo ceˇ g'aw a tiˉ ha meh nuˇ tehꞈ yawˬ ha hpehꞈ yaꞈ tehꞈ awˬ lo ca suhˉ meh kuiˬ maˇ leh nehˬ maˬ jiˇ laˇ e saˍ laꞈ awˬ te a law. Awˬ hk'e ngaˬ leh naˇ, teˇ deuˬ paˇ hto ve k'awꞈ ngaˬ ha maˬ hkuˇ a leh k'awꞈ hk'a ehˉ laˇ tehꞈ yawˬ maˬ ehˉ k'awꞈ ne g'uiˬ naˇ, ngaˬ maˬ hk'aw lo ca maˬ leh ehˉ naˇ k'awꞈ g'uiˬ nyi duˇ a law saˍ laꞈ hk'e naˇ, ngaˬ ehˉ ceh k'awꞈ maˬ ngeuˇ saˍ laꞈ awˬ te ehˉ k'awꞈ ne. Teˇ deuˬ maˬ hkuˇ laˬ nyi ngaˬ maˬ teˇ juˬ zaꞈ tuˬ maˬ leh maˬ juˬ miˬ g'awˬ g'a tuˬ hk'aw lo ehˉ ve a law. Awˬ miˇ naˇ na g'awˬ daꞈ gaˇ ve k'o ehˉ g'uˇ ceh ve ngaˬ a law ehˉ k'awꞈ ne teˇ deuˬ maˬ yaꞈ piˇ laˇ. A ciˉ nyi nawˬ maˬ a suhˉ maˬ ma a law saˍ laꞈ jiˇ suhˉ maˬ ma, tcuh laˇ meh a yuˬ ehˉ hk'aˇ yaˇ yuˬ hk'aˇ ve k'awꞈ ne meh lo k'awꞈ teꞈ k'awꞈ lo mvuhˇ daꞈ ve nyi ma ehˉ, a tiˉ maˬ htihˇ yawˬ g'a naˇ k'o saˍ laꞈ. Awˬ ngaˇ chaw pa nyi a ciˉ yaˇ nawˉ chaw pa nyi a ciˉ yaˇ naˇ k'awꞈ lo mvuhˇ daꞈ te a, a law yaꞈ htehˇ a nyi ma maˬ hpehˇ nyi, yaꞈ htehˇ a baˆ htaꞈ htaꞈ a law g'uiˬ g'a jiˇ maˇ maˇ e, a law yawˬ g'a naˇ lo k'oˆ taˇ miˬ yehˇ k'oˆ sha tehꞈ a law. Awˬ meh lo k'o a g'uiˬ g'a hpehˇ leh iˉ oˬ k'awꞈ a hkaˍ zaꞈ laˇ hu yaꞈ a tuˬ ha taˇ taˇ jawˇ zaꞈ miˇ nehˬ, shiˍ shaˍ teˇ g'aˇ taˍ ve miˇ nehˬ, laˬ nehˬ chaˇ chaˇ ve naˇ laˬ maˇ naˇ g'a duˇ miˇ nehˬ, nawˬ maˬ g'aˇ caꞈ g'aˇ k'awꞈ lo naˇ k'awꞈ ngaˬ k'awꞈ ne g'uiˬ shaˍ miˇ a, a law, ngaˬ ngeh ngeh nyi jeˬ chaw pa nyi jeˬ yaˇ naˇ k'awꞈ ngaˬ k'awꞈ ne g'uiˬ a law. Chaw pa nyi tehꞈ chaw pa nyi jeˬ yaˇ naˇ a tuˬ ha miˬ yehˇ g'aˇ mawˇ laˬ hk'e a law. Ngaˬ chaw meh naˇ a law leh k'oˆ le k'awꞈ meh laˬ shiˍ na meh a law. Naˇ jaˇ liꞈ hk'aw leh iˉ tuˬ chaw na naˇ yawˇ la leh k'oˆ laˬ a law, yawˇ la leh k'oˆ le a law. Teˇ nyi nehˬ, ngaˬ naˇ k'oˆ ve, miˬ miˬ duˇ duˇ yawˇ g'aˇ caꞈ g'aˇ k'awꞈ, ngaˬ maˬ hk'aˬ lo laˇ meh hk'aˬ lo laˇ naˇ, k'oˆ maˬ ehˉ k'awꞈ neh lo laˇ naˇ, k'oˆ ve a ciˉ ciˉ g'aꞈ k'oˆ lo miˬ chaw a le a law. Teˇ nyi nehˬ, miˬ yehˇ k'oˆ k'oˆ lo miˬ yehˇ lo saˍ laꞈ a law. Teˇ nyi nehˬ nyi a maˬ g'uiˬ maˬ nyi, ehˉ k'awꞈ ne k'awꞈ lo lo maˬ tiˍ ma law a law. Awˬ yawˬ g'a naˇ lo k'oˆ taˇ miˬ yehˇ k'oˆ sha tehꞈ a law. Hk'aˇ yaˇ iˉ oˬ k'awꞈ teˇ jeˬ maˬ g'aˇ a g'uiˬ maˬ maˇ saˍ laꞈ maˇ teˇ Ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ leh, awˬ lawn k'o, awˬ kaˬ lo g'a ga k'oˆ chehˇ pa taw, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, saˍ laꞈ leh saˍ laꞈ kanˉ te G'uiˬsha kanˉ te paˍ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ, uiˍ ve, uiˍ ve k'oˆ leh aˉ yaˇ yuˬ ve maˇ heˆ le, teˇ g'aˇ le le, awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ awˬ ceuˬ te daꞈ k'oˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a leh maˍ piˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, awˬ kanˉ teˇ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ la lehˬ awˬ hk'e cawˇ ve le. Awˬ kaˬ lo hk'aˇ hk'aw, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ yaˇ g'a hk'a peu-eˬ, awˬ yaˇ hk'e ve k'oˆ g'a hk'a peu-eˬ, hk'aˬ htaˇ g'a bon lawˬ chehˇ maˇ heˆ le, bon maˇ lawˬ paˍ lawˬ cawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ baˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'e ca laˬ puiˉ k'o naˉ, awˬ lawn teˇ hpaˍ, bon kanˉ hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'o, saˍ laꞈ geh na la le, saˍ laꞈ geh k'oˆ daꞈ la. Bon kanˉ hk'aw nyi a hpaˍ geh k'oˆ daꞈ la. Maˇ heˆ k'o, maˇ suhˍ paˍ geh k'oˆ k'o, awˬ hk'e awˬ hk'e g'a na ve le. Awˬ hk'e hpawˇ g'a na ve pa taw, awˬ kaˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ cawˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'oˆ ve le. Hk'aˇ yaˇ g'a ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ law k'o, hk'e g'a hpaˇ tuˬ la ve le. Ca pa taw, awˬ lawn chi hk'e ve, saˍ laꞈ te maˇ cawˇ k'o saˍ laꞈ te k'oˆ piˇ. Ngaˬ ve ngaˬ dawˇ hk'e k'o saˍ laꞈ bon kanˉ te paˍ lehˬ, maˇ bon hk'aˬ le te k'oˆ ve lehˬ, ca pa taw, oˇ maˇ suhˍ ve chaw teˇ g'aˇ ca k'oˆ k'o, ca oˇ teˇ g'aˇ hk'e mawˬ ve mawˬ ve chehˇ leh k'ai naˉ, saˍ laꞈ ve haˍ shaˉ ve awˬ moˍ yaˇ mawˬ ve k'awˆ chehˇ ve k'ai naˉ, ca pa taw, saˍ laꞈ k'oˆ piˇ leh saˍ laꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'o saˍ laꞈ g'a awˬ hpu maˍ piˇ ve, teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heˆ, chi ve taˇ haˉ kuˬ ve yoˬ. Paˍ ve saˍ laꞈ g'uˬ ve maˍ piˇ pa taw, bon yehˬ laiˉ maˬ tawˇ la ve chi hk'e cawˬ la ve yoˬ. Hpaˇ daꞈ ve chi hk'e cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ geh teˇ chehˇ k'o hpaˇ daꞈ hk'e maˇ la ve yoˬ. Ca pa taw, ngaˬ nyi mawˬ a cawˬ hk'e naˉ, saˍ laꞈ g'a nawˬ yuˬ baˬ gaˇ yuˬ baˬ g'a mehˆ ve, nawˬ yuˬ k'ai gaˇ hk'e yuˬ k'ai g'a mehˆ ve, saˍ laꞈ yuˬ baˬ ve chaw cawˇ G'uiˬsha yuˬ baˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ ve g'a hk'e, dawˇ nyi dawˇ ve awˬ suhˍ hk'aw lo, awˬ kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ hk'e, teˇ g'aˇ ve ngaˬ hui ma k'awˇ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ le. Awˬ baˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'e, awˬ baˬ ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e cawˬ chehˇ ve awˬ lawn maˇ na g'a le. Cawˬ chehˇ ve chaw awˬ lawn na g'a ve chaw, awˬ ve hk'aˇ yaˇ ve awˬ ve hk'aˬ ve hk'e ve yoˬ. Ca pa taw, awˬ ma awˬ lawn cawˬ la na na sheˍ le. K'oˆ piˇ sheˍ. Chi hk'e na te piˇ ve le awˬ hk'e le. Ngaˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le, awˬ leh meuˇ le, bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ k'o, ngaˬ nyi ma hk'aw k'oˆ jaˇ ve teˇ hkui, bon k'oˆ bon naˬ le, saˍ hpaˍ k'awꞈ maˇ k'oˆ teˇ kaꞈ le, awˬ moˍ aꞈ ka mui a le ve, hpu shi a yuˬ la ve awˬ moˍ shawˍ ve le. Jaˇ yaˇ le, miˬ guiˬ teˇ k'o, miˬ guiˬ teˇ hk'e te cawˬ hk'e maˇ te sheˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu maˇ k'awꞈ g'awˇ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve viˉ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui a hkaˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi nu k'ai k'o hk'aˬ kaꞈ lo teˇ moˍ chehˇ, awˬ moˍ k'oˆ ve shawˍ k'oˆ ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ htaˇ k'o, oˇ kaꞈ lo tawˆ la ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ leh mehˆ hpfuhˇ mawˬ maˇ g'a ve le. Hk'e chi nu k'o hk'e, a maˇ cawˬ kaꞈ maˇ heˆ, oˇ htaˇ chi teˇ kaꞈ te yoˬ. Nawˬ yaꞈ htaˇ yawˇ k'oˆ ngaˬ maˇ na g'a le, a hk'a caˬ suhˉ awˬ caˇ ve le. Nawˬ hk'aˇ cawˬ g'a kuˬ viˉ a hkaˍ yaˇ a suhˉ htaˇ ngaˬ hk'a yehˬ jaˇ le g'a mawˬ le, hk'a biˇ ve a hkaˍ yaˇ cawˬ nyi te nyi haꞈ g'a le cawˬ nyi tcuhˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e te oˇ hk'e te mawˬ gaˇ ve, ngaˬ teˇ hkui ngaˬ bon lawˬ leh ngaˬ oˇ bon awˬ shaˍ naˉ teˇ hpaˍ ve mawˬ gaˇ jaˇ laˇ hu yaˇ a hkaˍ yaˇ kaꞈ oˇ laˬ leh g'awˇ shiˍ liꞈ hkuiˉ awˬ chawˇ te daꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hiˇ ve, bon lawˬ ve awˬ moˍ taˇ taˇ fuiˍ jaw piˇ laˇ awˬ chawˇ ceuˬ kaꞈ le G'uiˬsha ve k'awꞈ laˇ neˬ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te ve teˇ k'o cawˬ ve, mvuhˇ awˬ k'oˆ te leh te k'ai ve le awˬ hk'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˬ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ bon lawˬ daꞈ ve ga daꞈ ve le. Chi teˇ maˬ hk'a leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve sheˍ le. Chi beuꞈ awˬ hk'e maˇ awˬ ve k'o k'o k'oˆ ve k'oˆ ve k'o ve haꞈ ve chi beuꞈ ngaˬ taˍ taˍ ve liꞈ hpu a hpuˇ cawˬ ve, ห่างเหินจากพระคัมภีร์ ห่างเหินจากสิ่งที่พระเยซูสอน le. Hk'e te leh k'o, chi teˇ moˍ yoˬ k'oˆ jaˇ ve teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve law, เราไม่รู้จักเจ้า ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, oˇ teˇ g'uiˬ k'o ngaˬ chi hk'e te g'a oˇ hk'e te g'a k'oˆ ve laˇ miˬguiˬ k'oˆ chehˇ htaˇ le. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ oˇ hk'e k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ shaˍ laꞈ teˇ g'uiˬ k'oˆ piˇ ve le. Nyi k'ai lo shiˍ yehˇ leh oˇ te piˇ ve k'oˆ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e cawˇ daꞈ hk'aw daꞈ leh, haꞈ daꞈ hpehˇ daꞈ ve k'o, a sheh caˉ daꞈ leh le, ga daꞈ leh te ve cawˇ ve le, a chi teˇ maˬ le. Ngaˬ g'a kuˬ laˬ caˇ nuˇ oˇ ve hawˬ hpaˇ awˬ ve le, awˬ laꞈ caˉ daꞈ leh g'a ngaˬ g'a shiˍ caˇ ve bon lawˬ laˇ ve ngaˬ le, ngaˬ bon lawˬ jaˇ ve ngaˬ g'a ve teˇ hkui le. Tcuhˉ taˍ leh nawˬ k'awꞈ k'oˆ g'a lawˬ meh ngaˬ awˬ meh shu lawˇ leh le, saˍ laꞈ aˉ g'uˇ nuˬ k'awꞈ k'oˆ le shaˍ ve le. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon mehˆ g'uiˬ yaꞈ mehˆ g'a k'awꞈ awˬ lawn k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'aˬ lo maˇ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi awˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi awˬ. Hk'e k'o hk'e, a shu kaꞈ a shu yawˇ tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve hehˆ, เราต้องเตรียมตัวของเรา เพราะว่าใกล้จะถึงแล้วที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับพระเยซู le. Hk'e k'o hk'e, yawˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw uiˍ la taˇ tuˬ lo, taˇ tuˬ taˇ la piˇ le. Chi teˇ maˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ le awˬ bon jaˇ ve teˇ g'aˇ ve htaꞈ le, G'uiˬsha ve htaꞈ tcuhˉ k'oˍ le, hk'e hpaˆ hk'aw g'a k'ai laˬ maˇ g'a k'ai laˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a-oˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'aˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui teˇ chi nyiˇ chi hk'awꞈ hk'e, teˇ hpaˆ teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh hk'e ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ cawˇ te daꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpaˆ kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ le, daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ g'aˇ hk'e nuˇ ve kaꞈ le ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Shiˍ leh awˬ hk'e awˬ chehˇ a ve yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ heˆ naˉ, taˇ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve suh pehꞈ le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ te a kaꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ a laˬ mawˬ k'o naˉ, hk'e k'o shu k'awꞈ nyi a kaꞈ le, hk'e k'o nawˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'aˬ hk'e le, k'o k'o kaꞈ maˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui tuˉ k'o na ve naˉ awˬ lawn k'o yawˇ hui k'oˆ laˇ ve kaꞈ yoˬ hpaˆ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o hk'e le, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ca nyi tuˬ hk'e tuˬ hpu shi maˇ cawˬ k'oˆ le. Oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ suhˍ paw k'o hk'e teˇ maˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ naˉ le. Hk'e teˇ maˬ kaꞈ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh le, hk'e g'a awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh le, hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ le, k'ai leh awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ g'a k'oˆ ve awˬ g'aˇ k'oˆ tcuh hk'e le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e awˬ g'aˇ nuˇ naˉ le chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ g'aˇ nuˇ ve oˇ htaˇ awˬ g'aˇ teˇ pawˆ ca piˇ laˇ ve htaꞈ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve naˉ. Hk'e oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ngaˬ hui k'oˆ maˇ heˆ le, teˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la ve, ngaˬ hui teˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo shu la ve maˇ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ oˇ hk'e k'oˆ tawˆ la naˉ, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ pawehˇ kaꞈ a laˬ mawˬ k'o naˉ, yawˇ jaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ hk'e g'a tuˬ loˍ naˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'e piˇ daꞈ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ le. Paˍ htaˇ maˇ taˇ kaꞈ law, paˍ htaˇ law, paˍ htaˇ maˇ taˇ kaꞈ maˇ taˇ, teˇ moˍ le, hk'e k'ai leh hk'e ngaˬ hui loˍ ve yoˬ le. Hk'e ve nyi ma teˇ maˬ k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ oˇ suhˍ paw k'o le ngaˬ hui a caˇ tuˉ k'o maˇ baˬ ve yoˬ le. Htaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, a caˇ leh ngaˬ hui kaꞈ kaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te ve maˇ te ve kaꞈ, yawˇ te ve kaꞈ le nawˬ hui te ve kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e lo ve kaꞈ, oˇ kaˬ lo kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o maˇ suhˍ le nawˬ hui kaꞈ teˇ nyi a ca leh hk'e maˇ cawˬ tuˉ k'o hk'e ngaˬ hui teˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ ca loꞈ e tuˬ le. Oˇ hk'e htaˇ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ teˇ geh ngaˬ hui ca loꞈ e tuˉ k'o k'o naˉ ve tcuh nawˬ hui kaꞈ teˇ geh laˬ leh kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ g'a chi caˇ leh teˇ geh le te k'ai g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui oˇ teˇ moˍ hk'aw, cawˬ to paˉ naˉ oˇ teˇ moˍ hk'aw loꞈ e ve pa taw le ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te daꞈ-oˬ. Oˇ hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ cawˬ le. Hk'a shuˍ oˇ ve teˇ g'aˇ leuˉ leh kaꞈ te daꞈ k'ai g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui a maˇ teˇ g'aˇ lo kuˬ laˇ k'oˆ leh le, maˇ laˬ ve maˇ cawˬ le, laˬ ve le. Maˇ k'oˆ cawˬ maˇ k'oˆ le, suhˉ ca maˇ k'oˆ maˇ te maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ ngaˬ hui le hk'a shuˍ yoˬ. Kuˬ laˇ tuˬ yoˬ naˉ, teˇ g'aˇ le, hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ a ca ve awˬ lawn k'oˆ kaꞈ le, a ca kaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ ve yoˬ le, maˇ baˬ hk'a shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a ca kaꞈ le kuˬ aˉ hk'aˇ ve hk'a shuˍ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'e awˬ htaˇ a tcuh ngaˬ hui le awˬ chaw le tcuh yawˇ laˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o chi laˇ hk'e pa taw awˬ g'aˇ nuˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ geh le, teˇ geh chehˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh le, hk'aˬ hk'e oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, oˇ ve kaꞈ loˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o oˇ hk'e ve kaꞈ maˇ cawˬ k'o hk'e le laiˉ g'aˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ kaꞈ le, ngaˬ hui ve le teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ, ngaˬ hui ga laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ awˬ g'aˇ ve k'oˆ hk'aˬ hk'e naˬ le, maˇ mawˬ jaw k'o naˉ teˇ hpaˍ k'o hk'e oˇ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ la puiˉ naˉ k'o hk'e a ma teˇ yanˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ le teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai yuˬ loˍ ve yoˬ le. G'aˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o k'oˆ kaꞈ le, a ca kaꞈ yoˬ le, ngaˬ hui a suh htaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ yoˬ. K'oˆ piˇ kaꞈ le laiˉ pawˆ kaꞈ laiˉ nyi law ve naˉ, laˬ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ, maˇ laˬ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui k'o, kanˉ te kaꞈ k'o dawˇ haˍ shiˍ la ve hk'aˬ teˇ g'aˇ k'o ca cawˇ naˍ maˇ shiˍ le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh hk'e oˇ suhˍ hpawˇ k'o, nawˬ hui kaꞈ le oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ k'o le, hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le hk'a dehꞈ te piˇ leh le hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'awꞈ laˇ tuˬ le oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve, hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a suhˍ k'o G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'aˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ ca tuˬ kaꞈ le, ca sha ve naˉ, teˇ maˇ k'o hk'e oˇ maˇ heˆ maˇ mawˬ ve teˇ kaꞈ g'a ca la ve naˉ le. Hk'e k'o, taˇ ve k'o, g'a te la ve le, pa taw leh chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Te tuˬ taˍ ve, hk'e k'o ngaˬ hui suhˍ hpawˇ kaꞈ le htaˇ, ngaˬ hui ve le awˬ chawˇ suhˍ laꞈ cawˬ nyi k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, ngaˬ hui teˇ geh maˇ te kaꞈ le, a maˇ loˍ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te ve le, ngaˬ te kaꞈ nawˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh, te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw deˇ deˇ le awˬ chawˇ te k'ai g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve chaw leh teˇ g'aˇ le le gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le nyi g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ nyi ma le hk'e oˇ hk'e taˇ dawˇ le. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te dawˇ leh hk'e teˇ geh te k'ai sheˍ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Teˇ chiˉ maˇ cawˬ, nawˬ hui k'oˆ daꞈ peuˬ leh, a ca yawˇ k'oˆ ve, yaꞈ shu htaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hk'e teˇ g'aˇ le le na le. K'awꞈ kaꞈ tawˇ e g'aꞈ shuˍ yawˇ ve a loˍ a taˇ te k'oˆ ve le. Oˇ shu nehˬ maˇ g'uˇ suhˍ hk'aˇ taˍ ve cawˬ ve leh le. Oˇ ve a hk'aˬ hk'e te g'aꞈ oˇ shu a na sheˍ htaˇ te ceˇ. Yawˇ geh oˇ hpaˇ shiˍ shaˍ yawˇ chehˇ tcuh hkawꞈ maˇ chehˇ k'awꞈ kaꞈ k'ai laˬ le. A ma te kaꞈ chi nehˬ maˇ g'uˇ suhˍ shu chehˇ a ve k'oˆ ve le, le shaˍ a ma le. Hk'e te leh nawˬ hui a ma te cawˇ kaꞈ chaw kaꞈ maˇ heˆ, oˇ na e shiˍ leh te bon taˍ k'oˆ ve naˉ laˇ. Chaw kaꞈ nawˬ hui a taˇ tawˇ e g'aꞈ yawˇ maˇ k'oˆ g'a loꞈ e g'aꞈ maˇ k'oˆ g'a ve a pa taw chaw kaꞈ te leh oˇ tiˉ kaꞈ caˇ caˇ daꞈ e g'aꞈ a mvuhˇ chaw hpaˇ shiˍ shawˍ hk'e chehˇ ve le tuˬ nyi le teˇ hkui le a mvuhˇ maˇ chehˇ gaˇ teˇ kaꞈ ca chehˇ la kaꞈ a mvuhˇ tiˉ mvuhˇ k'o chi hk'e k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, oˇ shu a maˇ hto piˇ a k'o, oˇ htaˇ g'aꞈ maˇ hto k'oˆ la k'oˆ ve le, oˇ shu a hk'e leh k'oˆ piˇ a k'oˆ ve le, shu awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'e leh hto piˇ k'oˆ ve le. Hk'e ve a pa taw miˬguiˬ ve g'aꞈ chi yoˬ, yawˇ g'aꞈ G'uiˬsha taˇ ve leh, nawˬ hui g'aꞈ G'uiˬsha taˇ k'o daꞈ k'oˆ ve naˉ, a shu ngaˬ mawˇ k'oˆ leh taˇ ve k'oˆ ve le, G'uiˬsha mawˇ leh G'uiˬsha ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve a pa taw, ngaˬ hui g'aꞈ nawˬ hui leh k'awꞈ na tuˬ g'a maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ngaˬ hui hk'aˇ leh le, hpaˇ leh hk'aˇ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ ve a pa taw oˇ a ca, hpaˇ k'o teˇ maˬ k'oˆ ve, a ca k'o ga teˇ g'aˇ k'oˆ ve, oˇ hpaˇ hk'aw chehˇ ve leh le, hpaˇ shiˍ shawˍ hk'aw chehˇ ve, hpaˇ shiˍ shawˍ hk'aˇ ga maˇ heˆ leh le. Hk'e te leh a ca k'o teˇ kaꞈ hk'e te leh chaw kaꞈ k'o a ca k'o, oˇ hpaˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui maˇ heˆ. Oˇ hpaˇ yaꞈ shu htaˇ shaˍ hui k'oˆ k'ai peuˬ le, awˬ cawˇ shaˍ meuˍ laˇ chi, ngaˬ hui k'awꞈ k'ai k'ai teˇ geh toˇ ve yoˬ, yawˇ htaꞈ te le. Hpaˇ chi awˬ maˇ nyi law teˇ g'aˇ yaꞈ nehˬ, nyi nawˬ hui pa haˉ cawˬ leh teˇ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ chaw kaꞈ kaꞈ yawˇ hui laˬ cawˇ maˇ laˬ ve naˉ. Hpaˇ hpaˇ awˬ lawn chi, chi ve teˇ oˇ kaꞈ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ tiˉ maˬ hpehꞈ ve le. Chi ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, chi kaꞈ ceh kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui geh g'a yoˬ. Teˇ kaˬ le le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu keu kuiˬ keu cawˇ ngaˬ hui awˬ g'a keu chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a ca k'oˆ ve a, chaw kaꞈ ceh maˇ heˆ shu teˇ tawˍ mvuhˇ tawˍ hk'aˇ teˇ geh chehˇ gaˇ oˇ ve k'oˆ ve awˬ tawˇ teˇ maˬ ceh cawˬ ve leh hk'e te leh, nawˬ hui awˬ hk'e dawˇ k'o oˇ hk'e nawˬ hui awˬ to ve yoˬ ve laˇ. G'uiˬsha bon teˇ g'aˇ le le laˬ daꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn maˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a ve saˍ laꞈ taˇ hpehꞈ piˇ ve laˇ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ nyi le le g'aw chehˇ leh, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ puiˉ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Mawꞈ k'aw chi awˬ te ve maˇ cawˇ ve awˬ pa taw, aˬ hk'aˬ hk'e g'a yaw ve le le yoˬ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ve yoˬ. Ngaˬ laˬ hk'e ceh tiˉ yoˬ ve laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ. Ngaˬ hui kaꞈ hk'e ceh yehˬ nyi laˬ ve awˬ hk'e ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ pon naˉ nehˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ cawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ yawˇ g'a yoˬ. A ca g'aꞈ chi hk'e oˇ hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mawˇ leh G'uiˬsha aꞈ piˇ k'o peuˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha aꞈ piˇ ve le, chaw kaꞈ g'a G'uiˬsha aꞈ piˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve le. Chi hk'e ceh yoˬ laˇ. Miˬguiˬ awˬ lawn chi ngaˬ hui a ca maˇ k'oˆ, สมมุติ a ca shuˍ chehˇ ngaˬ kaˇ k'oˆ na, ngaˬ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui miˬguiˬ chi, chi bawˬ k'oˆ htaˇ hk'e le maˇ heˆ, maˍ paˍ maˇ cawˬ le, miˬguiˬ chi hk'e te a laˇ. Teˇ nyi la ngaˬ teˇ kaꞈ k'ai ve hawˉ lehˬ k'o, hawˉ lehˬ kaꞈ oˇ chehˇ la kaꞈ yawˇ htaꞈ hkiˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, hk'e te cawˇ miˬguiˬ maˇ cawˬ maˇ. Hkiˬ yaˇ te cawˇ le. Nawˬ chaw hk'e te lawˇ baˬ leh te laˇ, tuˇ baˬ leh te laˇ. Ngaˬ hawˉ piˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ tuˬ chehˇ la kaꞈ, miˬguiˬ maˇ hawˉ ngaˬ yehˬ hawˉ ve ceh la maˇ ve, yehˬ hawˉ kaꞈ miˬguiˬ maˇ hk'a shuˍ ceh ve oˇ ve awˬ hk'e maˇ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ maˇ hawˉ k'oˆ leh k'awꞈ hk'aˇ maˇ te maˇ k'oˆ la, maˇ te yaꞈ, yehˬ te tehꞈ ve le, yehˬ hawˉ lehˬ miˬguiˬ maˇ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ k'o tuˬ chehˇ la kaꞈ bon yaˇ yoˬ k'oˆ na tuˬ chehˇ la maˇ maˇ cawˬ chi mehˍ laˇ ve. Teˇ g'aˇ leh maˇ te cawˇ k'o, nawˬ maˇ te cawˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha mawˇ leh awˬ hk'e nawˬ g'a G'uiˬsha mawˇ k'awꞈ uiˍ cawˬ na. Yawˇ k'oˆ kehˬ ve kaꞈ, nyi ve k'oˆ ve le. Maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ hk'aˇ jaˇ. K'oˆ yaꞈ nyi daꞈ la, nawˬ hui hpaˇ kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ. Te yawˇ hui yawˇ kanˉ te hk'e te cawˬ ve. Saˍ laꞈ mvuhˇ hpu leh, jehˇ ve zuhꞈ shaˉ naˍ ma g'awˬ yaˇ ve. Aˬ htoꞈ na yoˬ, ngaˬ g'aˇ tuˬ hk'aw, zuhꞈ shaˉ leh, ngaˬ g'aˇ tuˬ maˇ maˇ yaw, ngaˬ g'aˇ tuˬ maˇ yaw, ngaˬ g'aˇ tuˬ, teˇ hk'a, a ve ceˇ ve la meh hk'a la, hk'aw maˇ meh a piˇ shawˍ k'awꞈ nyi zuhꞈ shaˉ chaw ma hk'a la ve hk'e nyi awˬ ve, hk'e nyi na yoˬ, jeˬ na lo nyi yehˇ la k'oˆ ve, zaꞈ a nyi ve meh hk'a la. Aˬ htoꞈ na miˇ shaˍ g'aˇ k'aw na, maˍ hpaˇ naˇ haꞈ maˇ lawˇ ve saˍ laꞈ lawˇ, na hk'e g'a jiˇ na lawˇ, yuˇ k'oˍ meh yuˇ k'oˍ la maˇ ca k'awꞈ lawˇ, aˬ htoꞈ na, aˬ htoꞈ na, a nyi ve jeˬ na lo nyi yehˇ ve, a nehˬ maˇ maˇ yaˇ lawˇ ve shaˉ la. Baˬ awˬ hui awˬ neˇ ngaˬ maˬ uˉ laˇ hui ngaˬ maˬ hui Aˍdanˍ Miˬguiˬ-oˬ, ngaˬ maˬ nawˬ mvuhˇ jaˇ chi ma te, g'uiˬ la hui ma yaꞈ nyi shu awˬ neˇ ngaˬ maˬ htuˇ lo le awˬ neˇ iˍ na na g'a nyi yaw leh dehꞈ la k'oˆ ve nawˇ bon sha leh laˬ ve g'uiˬ la hui myaˇ, nyi shu k'awꞈ nyi ngaˬ maˬ hui g'aˇ zaꞈ bawˬ dzaˬ hui g'aˇ tuˬ k'awꞈ g'uiˬ la hk'a shaˉ chaw ma, a nyi ngaˬ maˬ hui g'aˇ ve bawˬ dzaˬ hui la k'oˆ k'awꞈ coꞈ ngehˇ nyi geh ve la k'oˆ, ngaˬ maˬ Miˬguiˬ mvuhˇ shiˍ nya ve pa taw leh, Saˍ laꞈ Miˬguiˬ nawˬ ngaˬ maˬ yaˇ jawˇ laˇ ve pa taw leh, chaw haˍ yaˇ dawˬ chehˇ dzaˬ ngehˬ dzaˬ ve, chaw haˍ yaˇ ve nu nehˬ nu duˇ leh ngaˬ maˬ maˍ za zuhˬ ve pa taw leh, nawˬ mvuhˇ jaˇ chi ma, meuꞈ shawˆ yaw suhˉ Miˬguiˬ g'a nawˬ ngaˬ maˬ mvuhˇ tuˬ tiꞈ nehˬ la awˬ leh, yonˍ jiˬ na luˬ htaꞈ le tcuh le ni lehˬ mvuhˇ nehˬ laˬ-o, G'uiˬ laˬ hui tuˬ tuˬ nyaˇ a ta miˬ yehˬ nawˬ jaˇ chi ma te. Mehˬ hui k'o hui g'a cawˇ tuˬ-oˬ, lawˬ cawˇ hk'a liꞈ zaꞈ a mvuhˇ, hawˉ nehˬ lawˇ zaꞈ hk'a liꞈ zaꞈ a mvuhˇ k'awꞈ ni, a yawˇ ma nehˬ nuˬ ceh htaꞈ hui ve, mehˬ hui hpaw ngehˉ cehˬ ngehˉ cehˬ nawˬ g'a tuˬ g'a mvuhˇ leh ceh nyaˇ laˇ-oˬ, ngehˉ cehˬ ngehˉ cehˬ nawˬ cawˬ jeˬ nyaˇ laˇ nyaˇ ni g'a tuˬ, a ta miˬ yehˬ nawˬ hehꞈ hui g'a cawˇ tuˬ-oˬ, hk'a liꞈ zaꞈ hui nyi mvuhˇ lawˬ k'oˆ nawˉ G'uiˬ laˬ miˬ nehˬ-oˬ, bon sha nehˬ-oˬ. Hk'a liꞈ zaꞈ a mvuhˇ lawˬ k'oˆ shuˍ g'a tuˬ ve saˍ laˍ nyiˬ g'aꞈ k'awꞈ nawˬ g'a laˬ lawˬ k'oˆ a nehˬ ma, a yawˇ nyaˇ nehˬ bawˬ to to htaꞈ-oˬ nehˬ, a hpyaˇ daꞈ htaꞈ-oˬ, nawˬ hui tcuhˉ haˍ piˇ-oˬ tuˬ, nawˬ zaꞈ piˇ-oˬ tuˬ, ngehˉ cehˬ nawˬ dawˬ hpehˇ hui na maˬ chehˇ biˇ-oˬ laˇ-oˬ, ngehˉ cehˬ nawˬ ve biˇ shiˍ nyaˇ cehˬ laˇ ni, a hpyaˇ daꞈ htaꞈ hui jeˬ biˇ piˇ-oˬ nehˬ, mehˬ hui hpaw hkuiˉ toꞈ chi geh ve lawˬ k'oˆ, a ta miˬ yehˬ nawˬ hehꞈ hui g'aˇ ve saˍ laˍ g'uiˬ-oˬ, hawˉ nehˬ saˍ laˍ ma nyiˬ g'aꞈ k'awꞈ nawˉ shuˍ ve nehˬ law leh, a zaꞈ hui a yawˇ nyaˇ hui zawˬ mvuhˇ jiˇ nawˬ a laˬ lawˬ k'oˆ a nehˬ htaꞈ ma te. Ve na tehꞈ maˬ loˍ ni, ngaˬ maˬ mehˬ hui hpaw nawˬ g'a tuˬ yaw dehꞈ dehꞈ nyaˇ hui hk'a liꞈ zaꞈ piˇ-oˬ, nawˬ hui lawˬ k'oˆ dehꞈ ve tcuhˉ haˍ pa taw leh, miˬ yehˬ nawˬ maˬ shiˍ nyaˇ hui tuˬ, zawˬ g'uiˬ hui tuˬ piˇ nyaˇ ni k'awꞈ hui g'a cawˇ tuˬ hk'a liꞈ zaꞈ zawˬ g'a na loˍ ve, nawˬ nuˇ shaˉ biˇ yaˇ laˬ. G'uiˬ laˬ hui tuˬ tuˬ ma iˍ na ngaˬ maˬ hui g'a te-oˬ nehˬ, yaˇ ca sawˉ-oˬ yawˬ g'a na loˍ ve k'oˆ taˇ, htiˍ g'a k'oˆ taˇ iˍ paˉ htaꞈ hui jeˬ maˬ jaˇ ni, nuˇ shaˉ biˇ yaˇ-oˬ nehˬ, nawˬ yawˬ g'a na loˍ ve ngehˬ geh nehˬ laˬ, bon sha nehˬ laˬ. Awˬ maˬ maˬ teˇ g'aˇ ziˉ dehꞈ-oˬ ziˍ loˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh nawˉ ve a ta miˬ yehˬ nawˬ G'uiˬ laˬ sha ve ma. Aˍmenˍ. Maˇ g'a na, laˇ ca meh laˇ g'a na.